Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yawe kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko lya Alamisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Ensoko Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando. Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho Karatina. Ase inyagitari ya One Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya One Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njugunga international herbal medicine. Asili ya gitari ya ito make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mariogo. Nye kwa buli ubo mrembane chindwari chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya Marigiti, umuchobo songo. Wase, tuwa kreseme asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akora ndukura matukato lakini ekero bakoira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba bwenete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi. Wetro murobiryo bwigekoro gyeito. Hasi tokumera nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika. Iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Ekoro yeito ime Nsoko. Ekoro yeito ime Nsoko.
Ae soko kibyengia yajire ngumanga buna leo. Ae soko. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomogusi korwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kiralitko tomocha mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi
sichinsemo buna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batopo wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batogo so sichinsemo Childoret no mugusi ora sichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotochi kwa bato gokora igekuru gyeito tonyara kwa bato gekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Mrna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya chinchira chito chigekoro nigo chirasoko seluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eriko kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye Soko Soko ekoro yeito imeye Soko Soko kibengia yagire ngumanga buna leo eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Manjito murigeria bigita sengen Soko TV nande mambia bono twachire nyumba yao haigani go tukuchukunya tosanga totebania tosemania murubiri tubwen Soko bwakire waigo manjito murigeria no gusaba no kwigena kwanenga kwa bukiribia chiga kichine togotebanga gwikatonya tokoboka bya tuchakwiyarigane gwikasemero bito yeri tukikiagera togotebanga kiro monto na bwateganga iri atagete gonyara ka gwikerania seritko ya lero igongwa manjito murigeria mambia bono nandengu sabanga ando sia sole aswa somoro biro wen Soko bwakire tunyari togotebania na gosemania emambia ya bono hendo kirinta ibeko gotebiri tukoli lero TBT Thursday chinga kisizo konyoria ngani kikirio konyora sama tukamage gagaiga na bera begente kia usente kibo manchito murigeria kurende kwanyore binde bya oncholeire kurende binde mbiri bigendete wikira boniga nonye byarenge ebyakarigonga mambia bono tubwato murubiro kurukwa Soko bwakire chinga kimne chiga butambe nigo toko moro gusiri bagonyara gakwena nekerengero kyago ekiye kunyara kewikano manchito murigeria nabego gwatebya kurachisemo chiriore mbarabyo gokwanye mambia bono bachakiri tukuria abo bya boigo manchito murigeria ekerengero kyago bwatigonga enamba itestudio ngere 07886663 078 marakabire 6 marakatano na tirinere namba yomoere boiga somtanda ito YouTube na watonyale mambia bono tunyare to gusanganae eri tugende no murubi tuwen Soko bwakire gando sia sore olioro change na sore motebinga bwakire nera otebinga bwakire bya aigando che grandin sa good morning Diana na Innocent good morning to you
keyo musori sukura Nakuru City Salams Club wikaga chuba soba oteba ndani ya Ensoko Bwakire. Asante sana Kiran Dennis na Ensoko TV show tuko live kurwa chinse motarate wansema chiri ya kurukuri na uteba nkwaneli salmia fans wote wa Ensoko TV sawa sawa boiga oya oteba nga nere Linet yasang kurwa chinse mochiri cha Nakuru ateba no ali imeyo morobero mpaka omwero Linet totebye Nakuru gawo ngakikwa manyiteke usi use nerieta wa chenjeti sawa lakini nena kwa ligani ya somoro bitu Ensoko Bwakire Linet yasang bagano tubana bas kurwa chinse mochado akatal nera ateba no ali imeyo morobero mpaka omwero urosobo nyamasibi ateba TBT Thursday bana baski basokora do akatalgo ikasobo nyamasibi Ensoko Bwakire Diana na Innocent Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge Joshambi ya Tirimba Salomo Nyoni Sheila Kimto Salomo Enainde Kiran Dennis Vinsanganyi na bigo Lamek Obuba nya Rombe. Asante sana nandi Kiran Dennis ya chirega na teba good morning Ensoko TV Ensoko Bwakire good morning to you Kiran Dennis bigo igandoche Andrew Matunda Kurua Nyamira Town Imeanyota Salams Club Amana mama mwabofena Sara Afro Baby Mama Precious Bachua Nyaberi Msurengia Midred Mokeira Natasha Mcute na wigo musori wegesu ateba bonsi batware ritko ligia wigo aiga Brayo Kevona Raute Ensoko TV good morning to you good morning to you wakiribia wiga igandoche Adi ateba nalime yomorobiro mpaka omwere. Asante sana Benjamin Ninkoroche me yomorobiro wigo Jeff Ndubi ateba nere nalime yomorobiro mpaka omwere Motsuri Honest ateba Kwanel Fan Responsible Wegita Senigia Ensoko TV Dr. Varino Gendo nera ateba good morning beloved people tuara litkuligia mwensi. Asante sana waigondo che Brayo Kevona ndiga igotumiro rwakora esa sawa wikande ndasome kuri ndo mwanchi tumuriye mambi yabono na kukomanyanga na bakunyana bo kubikurwa karagase na baiti studio ya 0788666307 markabere 6 marga 5 na 39 namba yo moera hweko ujumbe ya ogagu boigase sameria WhatsApp we namba nere jina bakunyana ko gusanga naitwe okunyana chinga kyo mwanchi tumuriye nabo kubeke simiago enchire yabate banga no bonchirobo in 30 seconds unya ko kwana na guchana intwe Kerengera likia usose miabondo bonsi wate na wigo kwani abantu bagimambi yabono na clip wako kabe na asenchire liore asagi yo mwanjito mugiriro nyarako gusanga nitwe mambi yabono korenta itedara kwani baberiga emambi yabono morante bitibiti rero ndaite monte bitibiti yento kirimo kunyuria matuka mbage gaga gatime tukosiboni ngango kolekana kiri gusingirwa kolekana kinene karante binkiria okunyera matuka maiga Ensoko TV Bwakire Bwakire bia Bagia tona gira kisa maji karango. Akuwada taiga gara kile nyomba. Wana gongoli gara tubuya. Ndata sisa ya nebale kitengera ali na baba wande na bako bali gara tubuya. Ngol kumayo ni bosoli na rama masabu. Mabo jamaa seni. Samuel yomtiri bonsi bale kitengera u baba na Asante sana. Ngio kunyora matuka magega iga gotaria kolekana na boniga. Ingi kerio kunyora rero tukoliro ka TBT Thursday. Binto miro kunyora mwaga kolera kini boniga muri kunyora chinga kigoso kunyora nga bya ituru ne chinga ki. Kingo nyora. Ndiya omoja tu akarari ira amao boniga abantu baro mbayo bako yatumia. Baro bago tunakara kini tabele rota yomo no nyama chamba agarupiru sera abantu baiburu ya komora. Asante sana. Pamoja. Kweguro mwanjito murigeria mbali batumeta mayo chombe chimboli ebintu byonse mwanjito murigeria biria bikoruswa lisango kwanyoranga na byakorarira kwegura machambe actually lero nana korra machambe andonsi nana korra machambe mwanjito murigeria bugwaka tubasigo fresh bakemambi yabono tunyare tugukwana naye lakini tukiringunyana na incengora rande naro leta machambe kale lakini amatuka lero nana korra ichambe andonsi boigo abasangu aka amayona arayo
okoranga amatukarere ebintu nigo byonchori lakini togoteba byonsi tokoenda na matukaboniga kuri manchito murigeria ndaite toswase nsemo ya maya tumane kwira nande turabwate gatie cyujumbe tumanye tibiti yago eriyo tunyare tugusuka naye mutu kuri ndasiboniga yenda usanga na incha semambia yabono morobine soko bwakire aigani ngo tukuchunya tugusanga naye amange kuri mbate namba yomo eriyo manchito murigeria tatebe natiye yae eren soko tv bwakire Kiran Dennis. Chomo nyane ngagidi bwakira we studio. Wakiete se. Kuruna kuru bwakire buya. Nyasa utoyorere nyasa utwanjeira. At least lero nari twarere tukulinderi eri ngao ya TPT Thursday. Yes. Makiore na kuruga gutibiti ngangu. Na kurumbiere. Njabono TPT aneka ronko inyora. Chinga kichiri cyakare. Ekarotu agachiro baba. Erimeta karotu agachiro baba. Mbera turi kwagenda. Twakabikira chisandaki. Chisandaki njire twari kuruka muyeki. Ngobori ndi innocent go sinabigete sandaki echo. Arafu ne anga gete ngakibono twakarukira chianga chiri. Chianga chiri twakaruchi iritande twakachirukiri aringa kanyasa igana gashati. Nande yange iyo yari kobe kulimo. Limo. Uchuba aba gusisukuku. Yange inero lero. Yange chinchiro rero. Ngikiawe de Kiran Dennis. Ebe ngane sukukutole no eri narito yange yokurusi gusanduki ime. Kai. Ne chisanda kichiri toye gutwabeka. Sanda kinachiro chinchiyo. Sanda kichiri cyakare nchiyo. Ichiro rero ne cyari chischu baguruka safisa twende. Safisha twende. Bono twamanya kugenda baba na elyo mete twagachirira ukuguru. Tukwai gari twakarine na 20 pop. No 20 jiri ntwari kurina gari. Ni ebisukuti obusukuti bari bwari ko busidini. Buri kaundi. Elibone karugote 20 pop matinge ebisukuti kwalire bingi sana. Twamanya kugenda no ngora mpako baba. Moiko baba. Oba bari na ale karutu ikire na ale twamanya konyorana n'ikikasi n'ikinde. Ntumete na twalenga abo muswati. Ntumete twakairwe siku. Bono liri baba akubekera abanda mabere batongeri basange gotongeri. Tuto kubekero yito kande gakombe tuturi gusanga. Na bali bande ribakwale ruriyo twakararire riyo. Kai. Intone tukurara kando. TPT tunawe yaringe igora lakini bono sikusie bintu ibira bono byasirire mbio. Yaringe nyansu sana. Kare yaringe ngansu. Yeah. Lakini ne bintu bya uncholeiri boiko. Ebintu bya uncholeiri. Asante sana Kiran Dennis. Sasa ali tukolegia. Na boiko. Kiran Dennis manchito murigeria. Taite no sentirero chonte bigose. Ama ya yonkorari rori wikira bonika gusinaro ororo. Timanyi tu gusinaro. Reda soko TV bwakire. Soko TV bwakire. Bwakire bia. Bana basi. Aguboni gansa ngapi by the way? Bana basi. Aguboni gansa ngapi? Chibwe kaini. Agumbia. Togende motwe. Ngora kwa ni babere manye ko na kiti ane maega ya na kai yo no nyo tipimo promono. Ngora kwa ni mo ga ko dira ole ko ko ti yo ta ta ko mo ni ya mo so mo ti na mama to shi. Na baba ko ti. Na kira ni ni sina ma sa cho ti en so ko ara ti ti ya ke tiana. Ngo nyore kana ra kiri skulu dia na bisa kande to ka mo kiri ko chi skulu dia ngi dia yero dia wa karenda. Saga. Saka para ya ngi ya yero ya wa karenda. Alafu ba umanya kwa kuside ke sasa kuma ya kuside sasa mbe kire pensiri. Alafu sasa kinero tu akabekiro mondora ni manye ni no ya ngi ya plaki ya kwa tikamba kuto sanda ya ko 75. Yaringe ya black na itima itiko senero nane onye tuwa tole kwa wina uko akatirizo ko Yesu kurudia gai uwesibi ko ko seketika ko mako ya kama futara ado ka yekire ekili mukie ngombe kwa makara ko mere ko ya ka bono ko ko mo inari uki ngete no kwa ko vete nyaro
okogorokoro kwikora betesa lakini inkoigwa asante sana mbwate simio meri mwanchito mulire ensoko TV bwakire nje bukiete se nyegwete butambeiga naye nalire tugenderera mutwe karante byeti biti kabisa bono rende okoranga abo ate pesi ora ringa ne ro ringa msia muchango mwana ori ate skuru bono rende no ro rende gutanga akudia abantu okoranga ni kenyera ngera igaka kubigira abantu basome abantu basome abana basome namaene tukiri ubiko bw'Kenya ro materero ifati no smika chikago chikari motoru obo chico simeke bintu yeri mari bike ubiko toru bono tomo te ara diga kuchindero chumani gere ya turaya moyo ukoro muchanda se kinyoro lazima tumusini cyane ngabunisho umwana yaro tataye tugiye skuru wene toko ile toko tukuma kukietera namaene bono toenda seti biti bono ayo mwana mi anje ni kuinyore kare mati mbona na biti mbona nabo nanje ni kuinyore kare ande na riko gani skuru kuma te binyo kimbia ringyo tetu aliko kingira na magati aiwa mo aliko kingira masali masali naenda bari mubaro bandika magati no kingira na magati mura kingira wembe kai wembe nyene wembe te khonyenya ya ingira nero baka kingira bya iga mo ngina ko bita magoro gatiga ba mama uko kingira nande mo pate kuna roko panyenya ndo mutamu nabo yaringe bobono amabuta tu akiya kiro mazina jichini yaringe kondori ya jichini agumbia nando kuyaga tiri wiri ya mustari yo tiri ya magoro mukuru mutu wa ibuka yani azokorota bitukoligia asante sana ngende ukwana naye ikongonyara nasekire nebire manjito muliyera nagokire sana kora igwa chiti biti chinde ngagitonye ngiri innocent kwarenge gaige kware kosakalio karakini rende nagokire sana manjito muliyera asisi michitu abwatira sito taika kubwata tokurwa sensemo ya mayanza kikonya to gusangana ikora simoni mutumuketa ikaya mwana nditwirane togende gusangana ya sumuru biri tubwen soko wakire Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari kwanya oroyonde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe twakirishimese namba 07063809
Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingakale ichiobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabuigabangi nabanyika iligo kwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye Soko Soko Ekoro yeito imeye Soko Soko kibengia yagire ngumanga bunaleo eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. ya bwigeta sengen Soko TV omorobene Soko bwakire tugendete usanga naye emambya yabono kolinde itongo nogaya ukirega igo mwanchito mugere atigara gukwanya tugende naye mutwe wancho muligererie andonsia soberete na inche dago kwani kirese karande sesemelia kabire ye studio Diana ego wate bigwekene mate millennials into twakine tabanta abande mukineti aya mu mitombire mutamanyeti kwenye mutara leto tusakineti geto tumete kwenye mutara leto mukorogo ikebunga baise kengia lengoro igwanja kire bitina ya tinda chaka nje bitina na kwana tu ikebunga baise Barnabas na bagwanchirana Musoliwe zuere dodo oyi yango yane musoliwe zuere dodo chengo chakateba ari kirigendo tu ari kokora atari ndiri ko chakobagora arate begerege cyabagoire nanyora Gen Z ababami no muinari bagonte binga mate millennials batakere bakalire deguru nga civic education muganeirie ini Ibrahim ore gontebia na murigere kabere timo tebe tikende na manye sengo nyora libaga muiraniri niga abana ba Gen Z tubanjete sana lakini mugo toru nyuma yekogera kera millennials baruroro Gen Z yacha na inu ni numure personi alpha bachire na barabwo
na muratorore ng'antuganiri civic education tumaete civic education tutakeire neyo kwana eminwe ye no mugwana totari koigwa gosenererie kotatiga batebaga batwegende tibu yangana buturakore bintu biri bategende ni jensi yogatebirwa innocent na boigo nabona amaito gotebaigo na boiga rero ntibiti mwateba tibiti Thursday gento kiria murigerire rantebiri nanyorire nga nebinte binge anko gingera kwaringe no rwembe kugira kwaringa magasi gwa magasi tugingire tubagera tokanda form 1 tugasekera tukamaja goira na kwande binyonsi ebigwo nando mayete igo innocent kero gingere to mutume ite no chibuno go shine generation ya bono iga eroteta itiko gingera ntutu akagingire paka bono igana buru chimuna toko gingera ya bono iga teliko gingera innocent twari kwaenda agu aya twari kwaenda no nyana baswati bakagingire by ara baswati bakagingire twese kirasi ime ekere kamera drone gweta iga nabo okumanya ngaba n'abanafunzi ba omete egento kina imagine innocent nagingiru no rwembo maito mutu omesete ne yakira mabutari echingeni narubuno komesa ari umeto komesa amagoro nande bante bi mutu aigo kogwa katurwaka mabutari guchimageka ya magoro arafu konyaranga gikoro tunaronkeyo no cyane buno ko shine bwe gata mabute kogoro sibeti korabete se konge giasi kwata cyana ndense okay iyo kongora kyo buna bwarengo bwanso amatukali amageka bwarengo bwanso abantu bikoro to byabo bikoro gisandaki garabagakire roje gwesi binji chiete na mache waitunga ichi agenda wataba chi agenda na mache nande na igun 75 mwari go chigora no tero yale ngororo otero njale ngo akara bakaretire baruye barabatu tigere ni chi otero echi chiro chiango je inabwate bakaboniga tumeti gose ni chiababo mwabo gose chiriago chidali chiro kotero obengo bwatore jenzie bintu bako bega tali otero ese no otero lakini chibiga no otero innocent ya biri bako biroka Jesus shoes kai nye bikoro to biyo mobori Yesu Kristo otero intutua ya tinsali wachobuligereria kare chetrista kemeronge tatonda isana isata semambia bono andonsia sole tigatukwariganie asomoroberia soko bwakire na buna Diana Konyago tebiri TBT yao na bobona gututumira chi SMS ilio tonyara kwa tukoinyora ninga ningi keli kiabeire kigweta gekogera we living the experience na ande na botukoinyora emia keli yachire ningi kialengo Diana kulinde tubeka sama ya semambia bo Manchito murigeria tugosuka mutweni ngaboroki wa baboriwe kwekomokia hasisemi chabona kwenekia buna mbalibia asienseme yisemi pago kwanira me school ya sekondari ya Nyakuiba moneri shirika ya ZEP Omweno Foundation nigobo igaborkiwa baborigwe gwitanga kurwase bikore byogutumeka malego yogutindya nabayigo gusamba w'ekisukuru Manchito murigeria noroboturwa betero kwarigani wasobora obwagale no musakito Apollinaris akama Unenchera ya mayogosira chisemi chaboro kiwase chisukuru nigori shirika rya ZEP Omweno Foundation batalere skuru ya sekondari ya Nyakuiba na kubobo semigori yechinchera chogutinya masomabo nabayiga maigere igori yogotwara chimbwa chingiya twachaga iga Nyakuiba senior SDA high school ase engencho yogo kwanera abana abaiseke ntwachite gari ne twakwana n'abana bamura bona iga twacharero kwa n'abana abanyaruka twacha skuru ya Nyakuiba bene foundation ya ZEP Omweno Foundation asokonya ko encourage abana abaiseke ase challenges tokonya ko bato wethera ntubuna abaiseke tonya ko bato ko ba encourage buna bakonya ko ba abaiseke ba babwate future erengia for future is promising gochi asebare. It is for this reason we have walked today into the Nyakuiba Senior School. We have talked to the girls on their journey towards academic success. Omwana munyaruko yenyora libaga lya bwene ryo gukwanerwa nigobo iganyara kwenyorera ebitamba byobochenu ikirenge kirane gyatore ntaga iga nesaulinga obo kongwa abana abanyoka bagwetera obo takambole bogo chiwagero omwana takonyora ebitamba byobochenu ekero babwate chintinga kitiabo chomotiyeni so tokarora ngambuya to tori abantu bagotogotobwatesi
erinde torente bitambe bitoya abana abaiga. As the Save Omeno Foundation, we are looking forward to help this young generation for them to have a proud future and to be better people. And we are looking forward to partnering with other like-minded organizations that are looking at the girl child in Africa and their education. Esegeto nigo yariuga guchasu mwana munyaruka gwetanga korwa asobosani bwa mapema obuboko irire gati yabo kanyora marito amapema mutu yabo babate michande mingi sana ewenderete bakwaneru bamanyenga naki emichande nera ororo nja karengo ororo nande ngaki bawenta okoraki awente kunyepuka. Help in empowering ladies and young girls on how to have a better and bright future. Over 1,000 girls with empowerment based on knowledge, empowerment, and menstrual hygiene sensitization. And today, purposefully, we were here because we partnered with the Save Omeno Foundation in matters empowerment and menstrual hygiene sensitization. Ko ripoti regeta Senigi Nsoko TV kurwa seskuru ya Nyakoiba eyogotoka segodi ya Sengerbosoti ebunge ya Bumachoge Chache County ya Kisii ncheri tana Porinaris akama Manjito murigeria togosuka mutweni ya mate abairi n'abasani basangirekane ta sensemo yasonekana gutinye mesuma iriko banyora abana banyaruka babere Stisi Nyanchama amona Ani Bahati abo basiriti obuguma bwabo chikibere cyaitira central botutukano nonya naboni go bagendete kurire serikali kwene kyo bwene ase abana babo babete bagusiria amagimabo manjito murigeria torariga tiari abetega kwene kyo baguri tukurigoro. Yeah, mimi naitwa Vincent Kerosia. Mimi ni cousin wa Ani Bahati na rafiki yake Stisi, ambao kwa bahati ambayo mbaya kabisa tuliwapoteza karibia majuma mawili sasa, kwa njia ambayo ni ya uchungu sana. Na leo hii tumekusanyika hapa kama familia na marafiki wa hawa dada zetu wawili, tukiwa na nia moja tu. Leo hii tumekuja kuwasha hii mishumaa kwa heshima na kwa ukumbusho wa nyoyo za hawa wawili na roho ambazo tulizipoteza kwa uchungu na kwa wakati ambao haufai. Manake huwa huko mpango wa Mungu kabisa. Japo sukumwa sana kukubali, ila si mpango wa Mungu. Huu ni uchungu ambao tunaupitia, lakini leo hii kama nilivyosema, tumekutana tu kwa nia ya kuwakumbuka na kufanya msafara wa heshima kutoka hapa Iterio tukienda mpaka kule nyumbani. Tutawaleta hapa Suneka. Kutakuwa na body viewing mara mbili. Moja kwanza ni kule kwa shule yao ambapo walikuwa wanasoma pamoja katika shule ya Montessori Angelic. Alafu baadaye tutakuwa tunawaleta mabaki yao, miili yao hapa sokoni, ambapo sasa umma kwa jumla utaruhusiwa kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa watoto wawili. Alafu baadaye sasa familia zote mbili, kila familia itachukua nafasi ya kuchukua zamu ya kufanya ibada yao binafsi. Moja itafanyika hapa Suneka, alafu nyingine itafanyika kule Itumbe. Tuna imani manake tunajua kwamba ni kesi ambayo iko active in court. Japo jana jaji ameamua kwamba kesi itatajwa tena tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunasubiri kuona wakati ule ambapo itatajwa kutakuwa na nini kipi ambacho kimedevelop. Lakini tunaamini kwamba polisi na zile asasi zote za serikali husika watafanya utafiti na uchunguzi wa kutosha. Manake upo uchunguzi upo. Manjito murigeria abana bombali babete bagusirio magimabo kagite Innocent. Ningana yarengi yo goichene sana ke twari gusoma mugano yo abana bali babiri. Ne kento gyokumi sana na ndele anene mono togoteba ngorago chiase amate kurende tokogenda busyo nyumba y'umugambi oyo mo oyo gwekyombe gya community policing
kurwe kenyoro kia igembe eyo egotebekana gose ase nyombe ya yatebekanite gusambwa n'abantu batamanyekanete kurinde kerabamenyi bense meyi babugete nigo banyorete omwanchu murigereri ebibuyu by'amabuta bire ase enyombe yo koro kinga nigo ya umuriro twa mabuta na kubekumu rero ko mugambi yo nigo waigo mwancho murigereri anyara kaba gagoteba ngasa matuka bwango gabere gakogosereri gumurikito Dominic Ondeli na ikanata sense meyo na batorosalira botire kubwati eke kore kyogo cyane nigo kene kigubutko bo kera rero mega yenyombe ye moyo mugambi community policing yasiritsa Josh Miruka gusambwa imeke nyoro kigembe kigotoka ase wadi abochora bwe bungi amachagoro bwe county ya Kisii atwaigwa mangana aya sana ni kyabutko kikurate nyomba ya yire nande ngonya taigete gosoka anganere no ariyere teime igo bono igo gento keto sinyete nkeringa aba bagoja gusamba mechando kiya babwate aso mukori ebiasara oyo nande no muromo yase kenyoro gyeitoga amangana amanga gutosiraga bono twasinyunga emochando no rori tutaranyora paka bono kurengana bamatebe nkeyeiga nigo babuka na konyoranga nigo amabutale ngeke buyare siko enyombe yeiga ayakagire gosiarerwa aso muchiga na gustongia enyombe yeiga ekero twara chukurata chiabe ekero twasoka ontwanyora bakanyana ibya maguta nyona maguta bana ase enyombe na monyo ligere tirogora igo gotioka maguta bakabono iga goikirana bana inchi bajicha batokonya kere kurate yaba bali myomorero oyo goikira iga nonye nigo niga bonchore kura sorongoro banyako bagoesokia na kugikiria ekekore keiga asipanya ko bagusaba omorembe ase biashara byabo giago are nyombe yaya nebintu byaime binge sana igoto kumiti sana muna bakali biashara na bodoko bwanga ebiashara kitoko beka bikonya abantu baito ba round iga na hendo abikoya ngairenda abantu baja kwanda bakikole bintu mbosongo abantu bajire ga bange sana bakumetira no mosongo ba ruko ryo ari bakumiringa ngiye kiabaga ase ite junction omogusi omogimaniga nyarako bogosa banyarako bokunyora ekegusi gyonsi asibonsi banyarako tanga tari bya gusamba enyomba yabande kubwamano muna bagusiyo koranga twachakire kweba chimira cheito kurugare to kwegurunga gusamba enyomba ne no bokongo na tamanyikana bono iga abagusi baise guturika chingole bakore kende kemubere bitatu bugima bwa emboli bwo chikogenderera igo kubwamano onyo imanyetere nga ororire ngogosire anja saba mabera na nyasaye na bakumwabera niko bona banyimbo bo butuki banyako bagusabanya ko bakora butuki babasenchira bwango erikoreto bwasyo ku ngambara bya bakore gento kiga na ase bonsi banyako bagusaba abantu bonsi gutwara obotwereru kere bono engane igera samoko y'abanyanyimbo bono twamanya kuburi ekere binte bigokorekana iga neke nyoro ekeninkio no mugambito nero totenirete buna intuchike singe tokonyora nere tokora kitoko tebi otokonya ngeke kegenderete abarai abagambi baito moro ibinte bigokorekana nje naro gosaba iga aseriete ryo monene uchungusie koru sembuse yare kobe patiembe ebe munabu atomwana nyomba gose familia ya nyomba yarenge ngocha komokonya renge bikosi nikame kunogo gukwabangire omuntu akweyeta ribuya maiga yekoreke kyo goichania ase nyomba y'omugambi Josh nyarako bakegosambwa obutukubo kirarero nigo abantu bonsi mona abanyakiro banyako bageso kya sobonge asabanyarako bagosaba abasikari kobwatia egekoreke gasenchere yobwango sana elikoreta amachibu ngankerikerera inyomba y'omugambi gosambwa encherenga bune yeiga kuripota election kya namba magian soko TV kuraiga ase kenyor kegembe ke utoka iga ase junction kurugaiga ase ward ya bochibara bwe bunge ya Machagoro bwe county ya Kisii retarane Dominic Onderi Nyabuto aigo koranga ekebiriti itsuko bekasa mabuta omoire molero nabo gwakara kinige ntogirira arigereria abo ne system chyo bonchoriri tumanye tubono ngikiare ngoro na ndoro cyo no mugambi buna kwegura abanyakenyoro bagoburi bagatebonye mugambi ogokoreruga ngai tutorakorera ngai tutorakorera nabekore ntobo negento kyobo basana nyegene tenga nabaliya babeta bakorege korwekyo komanyekana bari umwanchu murigereri Diana tigatogende busyo togosuka usuma nchito murigeria mambya heritsukolego nigo abamenyi bechinsemo
bibara ya Kibati Kenyerere ya Sindani rirumi nabo igweme wodi ya Montute bunge ya West Mugango babete bagwesokia na kuri mibarejo namagokabo magigaye barejo bagoteba nigo yabirembe asomo MCobo Julius Matwere atarabarosiri parejo nabare gukwano manchito muriria kurene nigo baburira barayikurwa CSMH kwene kyabona ko babwate sibarekero babacorire na kubayinekiria amagenderero Vale na makombe ebiciko cibeti nabayigo ciuma niga bamenyi abagotumeka epara ekubwatani kabati Kenyerere ria Sindani go ikarirumi hase wodi ya Bunyamatute bunge ya West Mugango me ya Nyamira emambi ya rero baboka na kweremera epara yukorenga na barabera ire tari weteka endo batebirenga mu MCA bwe wodi eyo Julius Matwere abebire kubaremera epara egetambo kiroba irire kweremera baraboka abanyene n'amagoko epare ni gekurwe diversion ya Kebirigo ya daivatinya kioria so Kenyerere epare ya to chandira matuka mange twabeire togo chandika nonya nemebere karo tokoreta igo tukweremera twarekebisha twomanya koreto mubire epare ya roseti kuno yo minto mayo manyara kurukebirige miaka ya etire kurweri ntuga Kenyerere nane ntwanya konyora muntu ndo gotoroseri para ntwanya konyora mwemu sio ndo gotoroseri para go twabogete 12 ndorari kende nonya nkuru mambe una twajeta naga toko musamario nda toire njera na kutwabekire munwa maene na maje ndubwatara manga sekebiurita 20 bagukwanekere kioni go bamuragire ebyara mu MC obo Julius Matwere asogota baroserie para iwe kwenda goikase nyagitari erangabo nabo ige pare iwe kwenda goikamwaye gento batebirenga ere byabo ige county ya Nyamira ibwatokebira gitabiaye erio bikonye wodi ya Bunyamatuta epare ne omu MC okuru Julius Matwere merimo ya igere mebe mono ikiagera nendonye ndire miyanga taja toroserie para nga nkorostori Gotwar go sango yo minto Julius Matwere watu bira sama tukamange twakorereire lakini turigo toinyora nigo tombetie ase Kenyerera golende twar go sabanga otokonye pare yo moro muri elindo tobekere na into tonyora asa ya togotacha tware go tebano yo minto nyalibo nere tigarore ayo moisimigwa Matwere ebikaragita elinde chinjere china into chirosi ona kulingana bunando cho MCA koraje tagatweba ipale yande yanyarire koba yako buna nembe basokanera umisa abantu akito chande getoro cha kamwana kane mongombe geta kande ngoboko kale akito konyere pare twako chanikire tokonye cha Matwere epara anto bwati ga torora mabere ga kyo mwesimi gwo tokonye kubatakana no kuremo ko bare maritiko ria rero igo basabire nga nere buya Musamario ndesokie eri abasire ababekera umoro mgo chakero mu MCA bwensemeyo ntwege ndo tware gusaba una nchoyo mona ari gusaba epare ro twarosire ko bira gitambiyo twabeire bira gitatwarosire kamuranje bone gendo tware ko boria tonyoro musani umuya gusumura yumuya atoretera umoro mwatobekera irabe bya Bosi wa wajori wa mwako 2027 nigekere ikyo amenyi batebire nganere bya batwara monjereria soborai nakubeka barayi baria bakwirani okoboko ase ya mate na boigo oyo minto Peterson Mogusu o bari babanda baitu bakuri obwe MCA ngote mabare gotokonya igorende twargo sabanga tigato bwaterane noena babande onde obwato bokonyi bonde atokonye linde epare yaito erorekane tonyora ase togweta saraga nabona ari gwanja inchente benga ase generation yebonere mutwe ndorigo chikorigere generation yabaga kabago tire kiagera emirime bago tokori nemebe ndotageta basaba ke abako igubwango na komnyoka baro de mirima ase sergete batoreka bishera una bono Mugusu na bagari bwango Karogori magayane n'abamenyi be wodi ya Bunyamatuta bagendere ko bakwiremera epara asikiria wika bono bakweranga chipara chiabo chiabere kitari wete kegendo basabirenga nere biya mu MC orabisi omoske Julius Matwere naboigo abasamari bo wanja banyara ko bagosira anene mono ko babekera omoro mwase pare genyara wete kana boigo ibira kitabie county binyara ko babikoretwe eri binyara ko babikongura enseme gakorwa ase wodi ya Bunyamatuta gotoke bunge ya West Mugango me county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Rietara Nyariki Steven Embonde Manchito murigiria yo no musagete kurase county ya Nyamira ko igura aba menyi bichinse mechi innocent
bairira magoko batebire ngati twero serie bara lindirio nsingiye karo Diana chipara chionsi pichire gusi nke chiale metune biragita itukelmo murabwe pigipigi ya kambugoli ko ruseito ale kon connecte pare kwenda metamayu mwana abali bikoiwa tabato civic education chigenzi kama tebye pale yuna nairo chabantu bali gupimira ngwaro nchire bakweremo na bali gupimeru lakini ento nagundu atakera bali kuri mepara bamanyete ng'umutaro no bwente kobera egento getenke bwente korekana bakagache pale yu bakagera gitage gacha kigacha kumura bono umuchanga kuruguru chipara chinyika bantu nabanke beremerete kera baraitwa abairiri babasa kwebanga n'intutwale mete chipara amatukali amagega nande koranga baise kwamwa innocent abana inchi baito mono baise koranga binte biriko genda buna batagite no ino muchango ina bako yolenda togende busyo magombo nigo abwatetense asekenyoro kya tondoli eyorese wodi yeligoma county ya Nyamira mwancho muligereri magaga y'umusubati yomo gwe myaka ya gatwa usiri bwe mabwaye asenchira Elia lenge botutu kan kurende korengana naba nyakenyoro nigo batete nge gusira nige gotebekana asiareretwe eibiriri muri kito Sofio Igara agaika senkeyo na korosero botiro kubwati amagombo na mayanda nigo abwatanse ime yekenyoro yetangi tondori ewodi yerigoma ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira aya nigo agochicha magega y'omusubati bwe myaka ya igatwa aserieta Nancy Kemunto kuboka asemambe ya rero kwarigania omwana oye goika kogenda eskuru asero monyene asoka isko erio kogenda ase nyumba yake baragotwa mate korende tacheti goikerana ase chinguru cha mwerera yanano lya mwana yabona mambi naye kiri nangi tuliye lyega kone umuntu utagwali olibia urikiri bono mambi okule magega yaye nigo yakageire nigo asiareire ebibiriri abo asabanya kenyoro besokia na gochaka komokonya asenchira yokomosibia korende nigo aibwateranite ase bintebyo byanyara komoingira goika gosiria obogima bwaye abo bona karo to kuyendu muneke igoto gustuka ndu akaiguri ngebibiriri mbiro nabantu bande bonse bali umuntu gukie kenyoro bwato bokongu munobo tebi abantu lakini ande munatomete kurukaronyo kubwate ibiriri no cyorwari gwe mbiri kubwana nya gosoka izu kabire onye koromorogi mbianya korwariwa Kenyoro abo baichoire na magombo neriyanda rinene nigo besokia na kwerera obwoba bwabo kubwatekana n'ingane yo gusiarerwa ebibiriri korende ngento toko basabu na ntubwatana into abane bingwerera ndie motokonya gakya abantu mbatokore konande kabiri ase bono bamenta kurua ogusaba gochia somugambi bworogongoro bakubwatirana amona baraibande kwangoya kobeka ebarasa ase kenyore keiga erio korigiari chiburiye giya ryo kugayana enganeye ekiagera yabeire gekorerekana enganembe ase ntunde entambe bono ntubone gento ngerito gosaba ase kenyoreke onde bwanjoro cho monte kabiro yo bwate binte kabyanto bwata abana bagokina bono bagoja gotokonya kale oyo bwate biri motebe nada airu ase serikali ajikorwariwa abanyanyimbo begeteseni ya keroka baikerana asenseme yo yetangi na goika koira umubere onyagesira goika asenkendu ya ichuni Nkuripotaria egeteseni keiga yensoko koroiga asensemo yetangi tondori ime yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara Jito muligiria tokwirana se county ya Nairobi nigaba busiba boliwe kobamo na wanchira negetari kindi gyonsi matangera chikonyora siasa chumwako gocha okuono kubolia kwaro kurwaso yokoriye kirogo kyo Senate county ya Nairobi Samarita Wilfred Bosire na gukwana kurwaso mu cyo Nairobi Bosire nigatebiro ko waterana uko nigo kuracho konya nabego kogera homogusi kwa igwali bagali ya sobrai bole bosyo mwachito muligira no robotirwa betero kwarigani wa no mosakito linet nyambane toronyora sobwagali Matiang natabe president kale tuoniga Matiang nabake president 2032 2037 but kisabu chena chiragere anyore chance yu mwa to bugambi bako be patient
Kibaki natinire tobugambi severali aja kuba mugambi ekarando takagete nabo mugambi okuborigwa kwarurwe gochia ase egesaku kyomugusi koba amo na kumusira Fred Matiang'i na atanyora ribaga ryokuirurukia ebendera yokoba omurai bwense. Matiang'i asako soa na soa mune prime cabinet secretary aba kusito tenenere toro kina ki ntunto mwege ne temuno mwana itokorgusi taba sote banga tako president nganto como support asako soa ojata soa se asa serikali error asako soa to tenenere muno mugusi to tenene asamo muno mugusi nali tonyora abasani mandi patebenga oyeka tu akora sabu igato nyanga ta konyara boniga agatena na intwe tiatero yokoboko Oku nokuboria kurwa ase Wilfred Bosire oyo okuboria oboseneta bwe kaunti ya Nairobi ase ayakwana yaiga kurwa ABC yaye imeye kaunti eyo nigo boigo atebire obuyamboreo umugusi gutwara ekiama kiaye ekyo kerabeke egesaku kyomugusi amo lazima tutware ekiama gitu lazima tutware ekiama kyomugusi ekiama kyomugusi mbaka tutware tumayenga chukura chonsi pichagusi itoko chibeka se chameche 80% ya member of parliament 80% of MCS and the two governors we need to have from a political party ya ito ya gusi eka toko soka isiko tumayenga nyumba ndo bwate nyumba ndo kwando neza utm eka toko tuwara 50-50 nonda kurangira uchimesa ko temi anjito kwane mugambi tumatiyangi tiari gerelie andole ondele bwate na Roma igaiga amandole bakumunsungo kete ngomo de Roma ene maya to montomia no montoko tebi omoruotinga mbosale you naked talinga ngaya changa njiroro monta akorra bucha bwinsi no ikumbetege eketambike yange kabito bucha butoko monta akorra chinga kiechechyo nigo boigo aruro kuboria gochia ase omugusi kwenekia abarai bari bakurwanirira ebirugo bya gesiasa mbabwate emeri ya gusi karo monta kubori chikura gusi digerelia background check omuntu oyo nkiabwate gusiya na anyomete gusiya na bwato omuntu mwabo gusiga iga yakogera akaro omuntu tabwate omuntu mwabo gusi omuntu amatine kibese cyane kinyeto bugambi na bago tumya kibese cya aite karo omuntu abantu batari batano badartine bugambi muko chora gusi chikura gusi choro omuntu maitenga mwabo moinaria nabwate sister ya iga na anyomete bo mochichimo no gali kusibongo so nabwate kereria ndegera kore ke tunakore ngenge na wakore enyore kiarire madainlo kiarire sister yani arenayo oruro kuboria gochia ase abamenyi be kaunti ya Nairobi kumusira ase eganga yaye yokoba omoseneta bwe kaunti eyo so njinaten nabantu bamatatu naten for what is right every now and then na ndagete ko transform na koleta community yetu ya bagusiku amo kwanza ili yakabere abantu bonse ba Nairobi tunyara cross ki ebintu birakonye ebijana yakogera Nairobi nere bwata abantu bali exposed mono because akarwa average in terms of literacy Nairobi nere iguru tuzakorenge na kitura cha go transform our city to our villages Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Jito murigeria twara kumanyire gati ya gendeta kwene kiwa kurwa chensemo kuri Innocent. Na tugukorera gungagete twara yachutire. Tugukorera gabo rio chake kuyariga nande toteyo murigeria nga na manga gendete gokorekana kwarorire kinyore kego rugutondori ogana noraria nayo rocho chage tolitu kuri igoro nga ebibiriri bikageire gosiabo ebiriri ngukirabira monto manene Innocent liboli usiba kaboni gambiro liboli libali radelia kaite muriye nabaganira te usiba kaboni ande bagateba ngoyo osiare nando toke gosoka botuko koiguna bagateba bona yo bwate lirogiribe ancho murigererie ne gatie bintu biritogenda tagatebye gesaku gitu mbibwene tiko basekenyoro indekamine byo mbibwene tiko basekenyoro chitri chiteka isano maiga yense yamo taite togenda umuti mukumusini to koirana to swasensemo
yechigazeti litukumanyenga ninkikendete gokorekana inyore TBT Thursday akera Diana bako inyoranga ningikili baroche egeka kemia ketano ya etire 5 years tutakwenda 30 years. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndugunga international herbal medicine. Asinya litali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobugate, mwekere enjira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Nyekwa buli wo murembe n'ekindwali kinkongo buno buliri bw'isukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba.
tunyora Samagacho Alisa Plaza eyo kwenye Manyakantuk na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo wose twakireseme asi number 0722245763 Ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakirege igoro bairwa mariogo muroira ko ndokora matukato lakini ekero bakoira na rio wacha kana daktari ya kabere ya gatato bokonya haba muyenete magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo ime yeriroba iliyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagalya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662 Twaichanire kurali uko kwa John Oyaro Oyeyo Garu mwana Nyagusira Mariko Oyeyo na Miel Kamura no mugaka Rebecca Busiboli Galise Zakari Joyce Esther Charles Enoch Josephine Bernard na boygo Beatrice mumurumu abo musigisi Nyagusira Ntuga Aska Barnabas Omanyi Mary Kamanda Jeria, Ouru, Dickson Mikaye, Mwaniki, Kemuma, Richard Oroko, Nyagusira Florence na Oyugi. Galise Mokekeni Ontuga, Jen, Lea Kissinger, Nyagusira Beatrice, Fred, Alice Jackson, Egatia Bande. Moko yoyo Nduso, Mary Nyagaka, Nemuel, Dorika, Nora, Osiemo Egatia Bande. Nigaling Narume Elijah, Enoch, Rael David, Obuaka, Dorika, Alice Egatia Bande. Ngolera ya Pito Mbiro, Nyagusira Mura, David Mokua, Helen Nyaboke, Thomas Onkundi, Nyagusira Bisibo Onkundi, Nyagusira Thomas Masese, Salome Masese, Alfayo Mwebe, Janet Motabori, Samson Momanyi, Susan Kwambuka, Nyagusira Samson Simiu, na boygo Linet Majuma. Igali ba muabo Elijah Ngaga, Nyagusira Ibrahim Oroko, Nduma, Chacha, Orwaru Egatia Bande. Eyamate abairi n'abasani niko bakumira na kila lituka senka yaye ya Kiomara Bokeira na boigensemo ya Kahawa West na Professional Center omocho Nairobi. Amasoba yo moelio nakolekane chitalike 25 nemo cy'umutinyo bu mwaka oyo bosibwo kwenigwa kwaye chitalike 22 cy'umutinyo bu mwaka oyo asenka yaye ya Kiomara ku Nsoko TV niko twatumire ngora guciase amate abairi n'abasani banyagusira John Oyaro Oyeyo. Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku cyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bo mugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye oregekoro cyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabanye nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko
yakire ngumanga buna lero esoko Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manchito murigeria bwita senige Ensoko TV morobe tugendete usanga na imambi yabono n'Ensoko bwakire twarasangire na ensemo ya mayana bono nigo togoswa asensemo yekigaseti na rutura kumanyinga ninkiri kigendete kwanekwa kurenda soko kwano Manchito murigeria nigo mbate gazeti ya Daily Nation na irukiga igo Manchito murigire mugano monene nigo kwanero murayi wense nkwana yabetka gukwanira goro yo gwakana school visku cha saboro kwa baguchiko join university Nabayigo College Manchito murigire nchikote yasobagare kiria bakobori gosama borio arase egazeti ya Daily Nation nigatie megano yende kurende Innocent yaratutebia ti headline chiri tukuria rero nikichiko kwanera Manchi murigiri na incha soko bakokwanego mbate gazeti ya The Standard yesemambia bono nabo kurigirira igo ororenga ningi kiria kabakego kwanerwa nabo igo se back page ngoro kibale timu ya baswati iliyo gwako mupira volleyball nero Manchi murigiri na ebogoritie kegwa kurende totarachaka Diana se mambia bono nabo ndoje chigazeti cho CP rero sifuna na matiangimba karo tuchakire gazeti ya Daily Nation kwa na baro Manchi murigiri aselingana limwamu bagatebanga Fast TVs reality check for Ruto Manchi muriba kwanera igoro yechibesa kiriyo omurayi ensateba abana bakabagwa kana budi school fee university fees asate birenga yo bachika bagasoma gusa kurende gaigango kwana bare asibakubolia maboli iboli tangani bakubolia se gazeti enkelinga oise koinyora omolio moya bugo finance gusibwo wakadera abana bali bagendete gusoma ASH University omolio yo moyini goreta tune serikali ya Dr. William Ruto igakateba murobelio yuri gochete asokoligereri ngangaki okonyora gusaba ibuli babo bwatengelia na bintu binde kurende bono bakubolia ekeragoteba ninga bana bachiko bagosoma ASH University asikiliyo tebekana batali wakana university fees ngakie chikoba igago chikoba kakurua chilun chinyinge gere chikonya abana aba bose nigo ago chikoba kakuru chibestira konya abana bosoma ase school Manchi murigiri Diana na chikogotebia amanganale ase gazeti boigo gokwana bare igoro ye ebibago biri byarorekanete ase chibicha kurwa ensemo yolkalau asibagotebanga nigo bigendete koba bigoyoga nonya ekero murayi wense abagago kwanera igoro yebage byo kubeko byara nabo kwana bare chinga kiche omoelio chia Alberto Juang asibagate babuna kamera ya CCTV yabetege korokia gose korokiwa asike gambira Manchi murigiri na koroki buna soete no mweli buna umubero yobete kurusiwa kurwa ase egetaseni kyabanyanyimba SSL ya Central Police Station Manchi murigiri toche gazeti ya The Standard yesemambi yabono nigo bagokwanera igoro ya Charles Owino uyo kabeire omonogeri bw'abanyanyimbo ni bateba amatuka ya magega ni garenge amatuko yogokumya asibako bagokwanera ekerarenge buna omonogeri bw'abanyanyimbo chinga kichinyinge ni garorekanete gokwanera ebintu nonye byale kogenda mamincha yobwene bwa mwanya bantu rubugima mwanya bantu na mono kwinyorware ekera abasaye ba Gen Z bachitese bara mwaka bw'ikirubere 2024 Manchi murigiri kirabere gakoboli gwa sebitaseni au igoro yebirengera byaye ni garorekane ko basira abanyanyimba sekeli babere bakora nonyenekera bakorekana kubuna machiko Manchi murigiri se gazeti niko bagotebanga ntoro chiko sinachiko bagakora kende kurende bagotebanga ne spin doctor se gazeti ya The Standard boy gongo kwana bare igoro ya umubaro bw'abantu noro chiko bago kurigererigwa iliyo konyara kwa bakuruwe ticket kuchia soya chikoba gakwirukia ebendera ya United Opposition Manchi murigiri numuganore ase gazeti iyo ya The Standard yasemambia bono tetuligiriye chigazeti chinde Taifa Leo semambia bono kwa nerere igoro ya Sifuna Matiangi na bunagateba bagendete kwa bakuruberani ateba Sifuna Matiangi wapangana
mwancho muligirili litukuli garon twaroche ebicha yo mheshimiwa Fred Matiang'i bare na mheshimiwa Edwin Sifuna uyoro maseneta bwe county ya Nairobi na baraibande babo gati abo omuseneta bwe county ya Kisii Richard Momonyonga na bayigo mwancho muligirili ababunge muna Clive Gesairo na omuseneta Ososi mwancho muligirili asebiche yuli tukuli garon ni batebanga nige kwamba karorekana bagendete kwa bakuruberani twande gazeti ya The Star bagotebanga Matiang'i left out as Sifuna Kalonzo combination take shape bono nige kororekananga nigo okubwaterana gotegete kwa bagukwa gachwe gati ya Kalonzo na Edwin Sifuna agarwate aba mheshimiwa Fred Matiang'i nige kororekana atigiru maiga mwanchu muligeli na bogwe somera na korore gazeti ya The Star kere gukwananga Matiang'i tigiru maiga omanyanga ngaya tigiru maiga mwanchu muligeli ochichega iga ase gazeti ya The Star boy kwana bale igoro ya CCTV reviewing raises fresh questions in Ojwang's case okoro kigwa kwe CCTV footage ase ekegambiro mwancho muligeli nigobono gwatigire amabuli ya mange gako chaka koba gakubuligwa igoro yogo itwa kwa gosogosira kubugima kwa Albert Ojwang mwancho muligeli ine gazeti ya The Star tigatoligerelie chigazeti chinde buna People Daily esemambi yabono asbaka bolinga ninge kwa rabasani bagachagwa batagete gachagwa nere anyara koba akonyora libaga lyokoirukia ebendere yokoba umurwanira libokoliye kirugo kibora ibwense mwancho mulire bwasomere gazeti eyo orora basani baye muna bagendete koba bakuru ibirengero byabo mwancho mulige tonde gazeti ya Business Daily gokwana baligoro ya wizara yekegancha aso mwancho mulibone gotebanga nigo yarorekanire kubaselia aba director bane abo bagotebekana mwancho muligeri banyara kwa bakuruswa bisi naboigo nabokorore bicha ya aba wakiri litukuligoro nabarabuna batebete ntulikogenda sebigambiro igoro Learned Friends mbaumbira neti ase ebigambiro ebinge bagatebya my lady my lord inga submission ya nenere igoro bagomberete my lady and my lords de gazeti ya Business Daily nabo wesomero mwanchu muligeli onyara kaba hokoraga ningi kilkero tigatuligeli nande chigazeti chinde muna Mwananchi kurwa sense ya Tanzania mwanchu muligeli omo rwaneri yago semo omuraibwe kiamagia cha Dema Lisu ni gobono mkuu wa gereza walivyobanana kotini mwanchu muligeli na bonko chinde ko kuligeli clip kya mheshimiwa Lisu ekarabeta kwa na kurwa seke gambero lituko liegoro mwanchu muligeli swagatabanga ekarababumiranete ase kegambero ni go lituko liegoro baroreka nte gutwara chinga kicho kaba bakurutira namangano mwanchu muligeli togende gaiga aswagataba Gen Z kuteka soko muhimu la bidhaa hizi use kuligere libona basaiba Gen Z bagotebekananga echiro nire batete kwa babago soro ntete kuligere Tanzania bunire liye kulinda bobaroche gabo nimbwa toyo moga igokuru ku Ibrahim yagutara dichi iPhone nande noroche nisi minkobokere Diana ego bi ekarabako be kababa ngoje yana kuligere libosie kepuge kuligere limaega na buga ba Tanzania na baru bakale batebanga echiro nire barorekanire batekire use bamanyire bachikwa bagakora ubonchoreri baragubeka ngo byulige lechi mai ari mokero na ibire na ibire go arorire Gen Z nde yakira aya togenda guchibusi mwanchu mulige gazeti ya The Citizen yesemambi yabona yota business as usual won't fly here state entities told mwanchu mulige bono nigo bagotebanga asense ya Tanzania bono ebintu nigo byonchorereti nonya nabo bikororekana kwa bya kawaida bale batebigu bali abaraibe serikali eswatachiko bakogenda bakoiruka nabo igo nigo bakonera government increases mining local content target to 90% igoro yoko madini kurwa sense ya Tanzania nigo bone serikali yeyu yabekire birengo byana batebanga nigetete koya madini yeyu asekerengo kyemerongo kyandase ya Tanzania to list the Bushilling bond of London Stock Exchange nabo igo mwanchu mulili okwa na bale na barabo igoro ya amakabesabo ase London Stock Exchange market mwanchu mulili NCU ya Tanzania nabo wesomera na koranga ninge kelikeroro tigatwirane to chake ni chigazeti cha Situgaiga ndara Diana libaye kara kanyanche nara kwa ni gazeti ya The Standard asobu agaligoro ya Charles Owino
Wanjito muligeria tugocha gazeti ya Daily Nation muna kumanya umugano munene go kwanera iguru ye university na Bego College chitivetse manjito muligerega yo kwanera iguru yenkwana boigo yo muraiben sabetega kurwa guri tukoria Jumanne satebete nabona baroki wa bonsi baguchikonyara bakogenda College ne university nigo barachikonyara bagwakanira kibese chonsi support chonsi manjito muligeria kurento gocha gazeti ya Daily Nation umugano inigora page ya 5 ne mone page ya 5 gatano ne mwanchito bone page ya 5 na kabere aigasomura ibensa tebetenga guchakiro mwako 2022 nigo migose enchirelichi bese cyari kubwatwo cyasi skuru cyarenge nchirengi ya kolene kikaba chikoro suwo mwanchito muri ya satebere ne atayitugo cyakoriyele nande merobere kwane kyabuna borki wa bonse University ne College bachikunyara bagwakanirwa school fees kwende karato kwanira magana school fees mwanchito muri ya tokomanyigwanga wikira boniga morobere yokoro kwanga help chibesi chikubwatwo cyasi University ne College kwedia okonya borokiwa nigo bono babete bakwewa chibesi cyumwanchito muri ya chire 56.71 astokomanyigwanga nigo baganiri kwewa 14.36 billion lakini wakaewa 56.71 billion yo manchito muligeria tokomanyigo manchito muligeria agaiga gazeti ya The Daily Nation tibasiribanya tibakubeka niko cyarenge 56.71 korende kiri meto manchito muligeria kwa igure ni kire bagatebane nusu yaye cyonse kiganiriko 114.36 billion korende gento kerbago kwanera gaiga na boroki wabali bago chikunyara bago swase chi college ne university abale milioni yamo 1,199,423 gento kerbago kwanera gaigo mwanchito muligeria ne budget yo mwako 2023-2024 asbago tebangano amauncheli ya chagete kyagera guchakera chinga kecho nigo kibese kiri chikobwa tukoshasi university ne college ya help chagete bokeigwa asaba kubolia serikali manchito muligeria enyarige kuligeria nabaigaba bunge banyareba kuligeria banyareba komenta kibese cyuche sikuru ekinyari kigokonya aboroki wabonsi asiskuru buna nawote yaboroki wabonsi bari baguchikunyara bago join umwaka oyo mutinyo September nigo bare 1,199,423 haba uchikunyara bago join gento kitukumanyigwa gaigo manchito muligeria nigo abange babo batachikunyara bakonyora kibese cyo mono bari bakurwa kinga kiriya kitari kunyara tokomanyigwa nga ange 55% tibari guchikunyara kibese cyo kurende ase page ya 5 na kabere nige ukwanera igoro yenkwana yo murayibwense agwali tikoria Jumanne asatete buna niga uchikwene kyabuna boroki wabonsi kuchara konyora kibese asti skuru hasibiga kwanita boroki wabali bakuru kibese nyinge nabayigo bali bakuru kibese ngala tibanga guchikwenye kya balance neroro bose banyari bagwakana kibese ekyo kirengaine kento kiriya betika gukwanira no kweneka umwanchito muligiria buna school fees yonse kibese cyonsi gichikobwa tukwago cyasti school korenda amabori agochanga sources nga ichikorwa nabego nga kibese kiraba chikorwa egento kyanya atiga konyora bara yavange by supply so komanyigwa mwanchito muligiria Innocent nigo yaringe surprise ko cyase abara yavange kero murayibensa ari kuba tukachinkwane cyekagera tana gukwanira enkwana bune yo no nyina saba bunge usigati yabrai tukumanyigwa nga nigo yaringe surprise abanafunsi wakanira school fees murayibense kera kwanete boigo gento kiraba gukwanira igoro yo muswada kugenda ase bunge utakire ko bagakurigiria maunchoriria yo agakoreka noro bagate bagakanete nonye muswada itoreka ase bunge na usikurigiria gabu yo bikira maisonere no muwaziri bwekisemi Julius Ugamba ngobuli balenga yakira umurayibense agukwanira iga tara asioleti amanya bakenya ngaki kisemi ekyo kikoba kigwakanirwa asekerenge giye university umwancho muligereri bwesomero mugano iyo nabokora amabuli arora manene sana gekogera ngo buli bali kisemi eki nigo chi akongete maiga yo murayibwense na nderere bwikomanyene wetera asomswado nyarte ko bago ikibosyo agateba ngo nchurale model yo wakanira chi university chibestiri abana aboroke bo bagwakana kigachenchigwa abana bagatebwekera okore program yago igekoligererigo yego kibese chingao bagakore overhaul yechibese inkoro cyarenge wakanirwaro nandi boni abatebe yutania yagete mbaramanyanga yutania nerelie bakwera ne enchirilie ngoro gosenerelie asomo cyane ndo chino sentura chikoba oroche asenseme ya help chibese chikoba tugochia skuru abantu gwate deficit chonsi chiganiri ko 114.36 billion lakini echi abwato kiru nigo chire 56.71 billion. Okay.
rochonye omuchando kora seseme yitibese abare nitya turaranga chisose chichu na ikigo chikurwa fancy chonsi mwanchito murigeria ayo torenga omutinyo September metabaro kwango swabari uchakira omutinyo August actually uchakabare goswasti school kera ukwanira mangana yichisemi na namono ngakyo muraibwe sakoboli kwa maboli ya page ya gatano kabere nige bwa tumugano ase gazeti ya The Standard yes wagateba ngabone byombe bya bali munande nigo bya sokiri bitagete goteba gachibes chiabo kiri bakoye gukinyara ko bachi comment bono nigo baganitie na nigo bakobitiriria kero ko bateba demanding basubwa ngo mono bali chiko bakoganya bagoteba nga engeri yabo gosomo sharo onyara ko bakokoligereri gubuye na ando nyara ko bagokiniwa eke nigo giakiro mwanchu murigere kera bagoteba nga nigo yarorekana serikali ya Kenya umushara bari bakurukunga bakoli be serikali emirimo asanyara ko bagagokinia asekerengo kiguru mwanchu murigere na nemono bayigandoche abari muna barwateba nga nigo bono batagete collective bargaining yaberi banyarta ko babako kwanera nigo bagoteba yanyare ko bagegwetu ni chingaki na nigo batagete umushara obokine asekerengo kiguru uisego somaga iga nabo koranga nga kibatagete kibese kinyare ko bachigo kina asabagale goteba iga turoche abantu bande bari barakoli emirimo be serikali bagwakanwe tani kiri biminye 420,000 ibatete kibese kikini ningoyo ukwana magana yo mwanchu murigeri no omolike omonene wekyombe gya kupet okorokunga akelo Missouri akorungia secretary general nabo gwesomera na koranga ninge kelikeroro asenseme yu nabo igo mwanchu murigeri ipechi ya gatano gatoto ya kwanira igoro ya omo ngwana oyo korunga Wilson Sosion oyibono oromo commissioner ase kyombe gya teacher service commission unyora sama tuka mange Wilson Sosion igachagete buno mo chairman we kyombe kyanat akaruaraga boma secretary general agachaka bitiriye serikali ya Dr. Amini ya Uhuru Kenyatta kerarenge muno mo secretary general enyare ko bagekoligereria abari mbamendru kibese binte bingari gukwanera nonyana mangana CBC ekarorekanaga bwato bwa matebwa renge frost yani bwa renge obutentere kunekyo mbegia teacher service commission pake gaikera akaba deregistered muno mwalimu agatebekana bono gakurwe namba ya teacher service commission teachers service number akarusi woro kurende bono irene buno umu commissioner OTSC igarenge semeli ya mwine yo kwegera abali bono irene asebali ari kuminyoki atabaga yeli etali ari chikabali ligwete goro digo baigedete nga umu secretary general yo mukuru bw'ekyombe kya NAT nigara chikobaga gokonya na koraga bajare ko baba kubikemero biryimiya yo kora chisemi chenyare ko bachigo kiniwa na nemono gaiga bagotebogo choru kwaya nigo bono mwanchu murigiri kwanyare ko bagokoro kyo gonchuka kwebinto nechinga kibuna cyabere chikororekana yakera akonyorubuna umu secretary general w'ikyombe kya NAT nigaro rekarete ko bagakumyokia serikali asibinte binge use kurigerera iga ogochoro kwa buno mu commission angigiria chiko bagakurigerera litanga ningo cyari ko bagakurigerera yende kurukwa igoro yogo kinigwa kwa madaraka kwa balimu promotions ngochi yari kurigerera kya balimu bakonyara ko bakoiruchi nsemo au deployment nabo no ngochi yari ko bagakurigerera ki curriculum mwenya ya competence based education CB yo chiko bagegwikira nigo nabo iga chiko bagakurigerera mangana ali akurunga career progress guidelines na omwelio anyara ko gakororanga abalimu na barabuochi welfare cyabo cyabere chigukwadira nyore tabalimu mbare barekoge barenge notice tani ekero bosaga dibwa koretu chiskuru chikayigorwa abalimu abagateba mbali ko gendoro sosioni akaba parade akabaira TSC agateba tagete mobile chi transfer abanda agateba ntoliko irana no distance bono cyari ko ligiro deployment yabo akini ento narore innocent narabere tega uski volunteer gaige yo korokinga imirumu yae tariemebe nonye kare muntu ubate harassment toteba muntu naro konyoro ubate chinguru innocent taite binto au kwana ni chingura kinya taite binto birobe kane bikorekane bya tumurigere but social of late inyora kara arenge teacher service commission ameni arenge NAT arenge mo secretary general egento kiagera takarusi gwa bisi nekera arorekanete kubitiriria serikali akore bintu gete na ndelia kera kubitiriria agatoka kwenye kiama gya ODM kya mochore buno mubungo mochore akaba nominated akaenda bunge bono kurwabwe kama yakomobera chinga kichinko bagacha kubuli nobo mo secretary general na ande kule bunge nako lakini boniga kero kuligereri
Umubunge naro we Muhaya kageretwo kuru kwa Amboko Misoli Amboko Milemba uri bunge igare aromo secretary general na ndebo igoni garo mujumbe so sio taringe different kurwa sabande lakini ise kuligeria ibintu bingachi ko bagakuligeria bono mbiria ariko bagakurwanira bonero kuira nate yabari mu ngumete CBA pakenga kiye mona tebe to musharo mentu we want it to be implemented 200%. Igoma ito 200% onye gokonyora siringi 1,000 aka times 2 echi 40 na ndo mente 40 go chiabere 80 na ande mente chinde 120 ale batebye serikali 200% to salary increase borongo chiali go ligererie bite biga meshare ne mentu abari mbaga ne ko transfer jira bojira mobere raisi go sichi mobere chingo lakini getekerere igetugilia ale gote 200% bono one of them abari mubono one of you so ire mali simu atagete tigaga doro ziraje kunjure na igwete no ikora ino sente asiga zitu abwate bagote bakwazo no babekire tu ebese banyante ba comment bado mbagogeti abate bakanete ya bari bakanete bagateba nibanga bagoteba chonsi chikoire bese ino babenterete turara gusubyo sinaligerere tu bachubuligere nabo wesomera ororenga kibako babago kwadera igona magana yichi seminar twale ko batokoligeria SSMU totarairana asomugano yorenge ase gazeti ya The Standard yomonene igoro ya Charles wino gochoruko bomonogeli nindo chega iga ekyombe kia aba wakili Law Society of Kenya Charles Kanjama ni moro chega iga niga ale nero morai bwekyombe kyo agrongo mu president na nigo babete itukuli garo mwanchu muligeri bagateba mbali kogenda sebigambero asekeli banyatuko bakore mali igoro ibuna chikoti cyari ko bachigokora ebi china chichiabo wetania ebi na chiri bukomi nigo byatenete litukuli goro ebi alchikoba bigo kwaneru nabo ige binde binyara ko babikonyore nachi ngikeli bakaba bagokwanero mwanchu muligeri no bukurumi gaigango kwana barega iga egati ya aba na chebina bunabono musubati ukurukumo na chebina Teresia Nyangena mwanchu mulile swagatebanga nigo bono mwanchu muligeri banyarta ko babago ikese bigambero nabo igekera ebigambiro byatete chiko bikorwa chinachi kanyora ba advocate mbayo use kuligeri gaiga igento kilibako bago kwanera nigo tutagete kurwe notice uchia ase ebigambiro byonsipi nabana chebina bamanyanga ntutagete amangana yobokurumi ebina mbire gaiga bataliko nyara ko baba kurwa enachi ase chinga kichibwenerete nabo igo ebina nigo bigendete ko babikorudekana gose bigendete ko babigo ichorerana ase bigambiro mugano unigo likira sobwagale page ya 5 ye gazeti ya The Standard timati gose no lese gazeti ya The Daily Nation Diana bwana ino lese gazeti ya Daily Nation ino so kwanire no rase page ya 5 aso kwanira igoro yeri tukulia igoro gago tukomanywa nga aba wakiri kurwase county ya Kisii county ya Nyamira Migori Bomet negati ya advocate bande litukuri igoro nigo batachiete ase bigambiro kurende egento kirimono bagosaba innocent no gotegererwa bataite bategererwe nabayigo obukurumi bogendete kwene kibono nyina cia bis ciabo naba nene babo nigo bagotebanga nigo nsi batagite abega kurigererwa tugukwanira igoro yobukurumi obo bunabo gukwanerwa nabo konyara kabago kurigerera iga omo Tony General okurukumo subati Dorcas Odur na nigo bono mwanchu muligeria somuswade onyara kabako kogenda busyo aseta kire banyara kabako kuligeria machiko alia sense na koranga ngaya machiko yoburaya bwate ebibao biri bikonyara kaba bigotiga lichiko ndiko nyara kabaliko nali bali bakolera mu mocho se kuligeria iga ngukwana bare bagotebanga nigo bono motendeli bwelichi komone bwe serikali anyarteko bagawe chakia omo sangerekano bwo koranga chi sector chionsi chigo cha sobwamo na gutwara kende gili bako nga legislative reform and alignment period ibali ko bago ikaransa banyara ko bakoligelinga ngakyo bako nyara ko bakora machika yingo nyara ko bagakorosi guse kuligelinga iga Diana ebintu bako bago kwanera nigoro yoborai bagotebanga nigo batete ko babagotwara chingaki baligerelie byombe byonsipi biri bikonyara kwa bikorwa ebirengereri byabo ase gendego nga legislative reform and alignment
committee ibabekire asobwa mu banyaraka bagokwanira mwancho murigere nabo wesomera ase page ya gatano limo onyaraka bagokoranga ningikeri bakaba bagokwana kurende ase page ya gatano limo mugano uri ngo monene no urega igogokwanira igoro ya Charles Owino nigo bono achori ko irali baga yokoba omonogeri bwe serikali ribaga konye liteneneire na oyo kurunga Isaac Mwaura inkiura munyora Isaac Mwaura na garokyo di muno monogeri bwe serikali ebinte bingi Innocent na munyore lakini gentugeria ndaibe asensemo ya Mwaura muno montori go kolegasi ne serikali gusoma monogeri bwe serikali utamba begete serikali mutu nande kale gukwana nigare gukwana nga nigakwana kwa niaba iyo muraibense ikina kinda munyure butambe Charles Owino wono kirega niga kabero monogeri bw'abanyanyimbo na inyoire ebintu biri abete gagukwanira samatuka mange gaiga bagukwanira chinga gichinyinge akerarenge asensemeyu nigaroche abanyanyimbo chinga gichinde konyara kwa bakonyore system inya yokora imirimo yabo ikinege ntaka bagakunyura kurende niga bagoteba ngani gaba kakorekana samatuka bwangu kwegerera abanyanyimbo nonyenekera barorekana ntigutumika chinguru ase ekerengo getaneti nabo igo mwancho murigereri asabantu bande banyartwa bagusiri ubwo bwaye nigo bagoteba nga nonye gagoswa ase kirugekyo niga kunyurwa buna egati ya abakwaniri abanene bari bakorekana ko bagusire serikali nonyenekere gakorese bintu biri bitabwenereti kurende gaiga bagoteba nga gentumkelikegeni bari ucenga barachikwa bakonyora igaiga ngo cyumugwano yo mukuru kunga George Musamali nigale omontolia okonyara ko bagako twara ubumanyi bw'amangana ye uburendi security expert kokwa narenga chinga kicho wino n'ibintu turachiko batokorra n'enjera kwegerera serikali nabo igokurwa chinkwana kiri kikororekana kogenda amamincha y'ibintu biri abakenya bangi barabe bakugani bategerere uyu ne Charles Owino osina chikonyara ka wikirania metekero nagategere nkwana yaye Isaac Mwaura ewana kaiguronye egento ngiri gyakorekana agotebe gyakorekana na lieki kene kera korekana iga nebane eti ukorobekana agoteba inga ekere serikali yakana tukorobekana ebintu biri byonse byari gukorekana Innocent itukondi yokonyorara against era ariko kugira bakomwere ne government spokesperson egenta outline nebintu biri biroro bya serikali bateba de mouthpiece ya serikali nago justify ibintu byakorekanira tukondiri oranyore government spokesperson irachi lakini oyo mo unyure mono na Alfred Mutua chinga kichiaye ngaki ya omurai bwense nyagosira Mwai Kibaki nero lengo mo spokesperson chinga kichinde na bali go chatete ibintu no nyambiri na biro bibi yarenge kwanda maminche nchara nere yachete ekero mubarure ko bagokurigererwa chingwana cha Alfred Mutua chikage cha bakenya Kaitenga nirinda rigichingwara bunecho para inyuri omurigeri ya Innocent nonye naye ni chorigyo monogeriyo ne Dennis Grant Barnabas na baiguri abanogeri na baiguri teje tebwati buga so wata ko monogeri one ensoko tingudi ko tiniko geda mutira tigera warba chubulgeli chetriste kemerongere na isatu Diana timati go seto kwa ndo mutimuko sino watumuga nonde tuko ukorarigeli Santibo tumuko maigo chega tukwane rigoro yetsisemo cyori Kalau buna bagende tukugikira kibura buruchene tugucinga cyobo cyori mwanchu muri nence koirana ninkwane rigoro ya kamera ya CCTV runegende takoba gekobeka abanyanyimba sakongo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries
Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseri gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba samwerere nabuiga bangi nabanyika iligo kwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko Eye Nsoko TV
Oboroso bw'omugusi. Mwanchito Murigeria nigo tugendete gusanga naye sense mu gazeti tokwera na se gazeti ya Daily Nation page ya 4 niyo kwana rigoriye kiburaburu cyabete kikwene kiwa ase constituency Olkalau yo gutoka ime Nyandarua aigane chinga cyobo cyoli cyo kwene kyamna ko mochora bale ngo mubungobo kurende to kuma igwanga gwikira boniga gwitira chinkwana cyabarai gwitira sumura ibense kwana yae yogoteba bunaniga uchikwene kyabuno ndibwense yokorenta kiburaburu asemesangirikano n'abayigo barabwatiro osibatokire ne kwene kya kiburaburu nigo chikunyara bakwiruge tambo kire getindi tokumanyigwa Mwanchito Murigeria nga gwikira boniga onde tayo obekirubyara chinga kitogotegwa nga DCI nigo bagendete kwene kya mnango koraboro bunengi na kubeka bali abali bagotoka kuri ne tugiri bakubolya negatiye kigali kiri baro cena wege gati abantu bali baro cyo Mwanchito Murigeria bakorenta kiburaburu aschisemecho kurende nigo bamukiriye serikali so kwirira utayirire getambukiro kendi yonsi kwene kyabuna ko bekabare omorembe bego bagokwanira Mwanchito Murigeria goro yechinsemo chia chinsemo cyo rikalaw gwetera senkwana yari gati gashagwa uyo obete kagotebanga abatariti babasiko kaimensi ya Kenya huika omwako gocha kero bochori bwa Mwanchito Murigeria kuyo korokya ngani ya korento bwoba ime yense nabagigati yabatari Mwanchito Murigeria korende batebirenga kigali chonsi cyabati chikorekana guri county ya Nyandarua chinga kichobo chori mu tinyo yo Mwanchito Murigeria tariki 15 tokumanyigwanga abantu 12 mbanya tibakunyora chingoma chintindi no yo maka bakagusiria obaguma buwaye kurende serikali gwetira asomo waziri woborendi boy make chumba muri comment biringo bunengi ngo bagucyatuwa bebanyare bakubabeka byaro Mwanchito Murigeria bari babe takibura se ms Kurigereria aliale ase chigazeti ase mambia bono na namono una nagotebiri Diana gotebi gotogendete koranga ningi kiligendete gokorekana ase chinsemo ao chigazeti ase tuachakeire korarigereria egazeti eyo ya Daily Nation nkeko bakegokwanira Diana kerangoligereria chigazeti binagwa kwadeire igo baraikurwa sesemo ya Mombasa bamochirie Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Innocent nigo yarentro bwaba poro Mwanchito Murigeria simya machikolenta chiburaburu nkeigo prende akora kurwa sensemeri ya Mombasa naro bagechi usana witira senkwana ya Rigathi Gachagua bagotebanga niye kolento bwaba asabatari nabigasaba Kenya gotebanga abatari tikabayirane after elections ya 2027 Olkalau nebugate binge sana ritukuria rero nigo enachira chikobage kurwegwa ase ekina kelie komo bwatania oyokoro komo governor bwe county ya Migori omukoro Okothio Bado nabo igo nabarendi baye babiro Mwanchito Murigeria ase ekina kelie twaro chomo spati oyomo oyobete kago toka gasirete ogimo bwayo korukunga Sharon Otieno igarenge omorokiwa ase university elia ya Rongo Mwanchito Murigeria nagaigango kwa nabale nga bono ekine kyo nigo giachira segeka kia miaka 5 na bono nigena chieta kireko bagego kwanira igatie bintu biri wechiko babigo tumeka asokurwe na chiyo Mwanchito Murigeria bagoteba nigaiga inde kurunga forensic evidence libayo chikoba bakurigeria ngaki banyaltuka bagakora obutuki na koranga ki nonye nichibesi cyabete chikoba chikurwegwa na boyigo banyara kwa bakurigeria ngaki ase ensemeli umubere bumusbatyo yobete gogotoka Mwanchito Murigeria onyarako bakogwe somera na koranga ningi kilikera orokolende ama orobotindora wokoboya asa abantu batano basireti ubugima bwabo chinsemo cya Narok aseli kumabare ko bakoya amagena ya mabera Mwanchito Murigeria asabagate bakurunga Kilima Pesa mining site eri chinsemo cya Lorgorian ensemo ya Transmara sub county county ya Narok Mwanchito Murigeria ne batabanga nigo bono iga abantu batamanyekana tasomo baro barenge insa sokoya gold ye Mwanchito Murigeria na bagatebanga ekanyara kabage kwa likurumeli likanyara kabali kwanyoka no mwali ko babwaterania ro Mwanchito Murigeria bwesomera CPG yo ya 10 onyara ko bakoranga ningikeli yakaba kego kwanerwa senchira yo bwikirano
orogongo rwa Mount Kenya nigo rogendete koba ri kumwatio mwera ibu enso mutwe asaga teba bono chinsemo ibere chiri chiko tebekana korosia gitunu kia Mount Kenya nero robosongo na nero reli kurukunga mocha east and west usekurigira ligega ngo kwana barenga abarayi bali no obwange no oyo kabere umukonyi bumurayi bwenseri gathegashagwa nigo bagendete koba bakobekemeroberio elibanyara koba bakoranga ngaki bakorora bakumurusia murayi bwense gotatu kwa nabamenyi benseme ya Mount Kenya asabande bagotebekana umwanchu murigeri obochori obokebwa bere bogokorekana nibo gendete koba bogotumika mune litmus paper usekurigira ligaiga ngo kwana bare se ekerogo bokiare koba kiyokorigia obojumbe sensemelia ya Mbere North nige ebekirega igo mwanchu murigeri nabo igongo kwana bare se chinsemo chirichia Olkarau na anemono mwanchu muriba mbako babago kwanera ensemo ya Tharaka-Nithi asibagoteba se county assembly yensemeyo nigo bwancho mwancho murigereri wetera se omurayi bwa bange ogurunga Justin Kithinji anyarti ko bagagoteba mpa wancha banyara ko bakurusena nigwa kurwa sobomo bwa Mount Kenya nindoche keti waruguru gaigango kwa narenga neba mocha neba bosongo gose ebe iriyanyi gose sugusu nchira teyo murabage umurima nigagoteba ngabali bage bwate ebirengereri ebyo ebine bintu bitabe bigoikirana na nigagoteba nga ase umurimo yo Mount Kenya murayi bwense tabuati kobwa konde gwonsi ororo usegosoma nabo komanyanga ngaki Mount Kenya egendete koba ikuiraneria ali agendete koba kakorekana sensemeyo ya siasa igoro naratigerete murayi kiamagia disipiri gatigashagwa kagukwanira igoro yobo bwibwa uri Kalau eyo korokia buna bantu ba Mount Kenya ba muire naro chago tebanga obocholi bwa betu bogokorekana nigo bokorokia kabiri aigita omurayi bense nara sesemo ya Mount Kenya usetayo yendo kerinda maiti innocent igera betu ari go chengera usetokoraganya obocholi bwo mwako gocha wali bagatebanga is a tip of an iceberg wacholi obonena ubora define egento kelikera chikobaga korekana sensemeyo lakini ise kurigereri gaiga ikira bagokwanera mocha bakwanera nabosongo that tells you ego batayete batumeke narrative yoko bagana nabono iga abantu banyamira ngorate bigutulento bwatiranda about tuabatebira about into bwate baucha bale batotebi into bwatie petrol station yo sora gure chikonini tuabatebira rero ni chinyinge chirororo lakini ngetukire maitino nonya na bamansa into abaleta bagwitana Mario gari matumo mansa mumira nega mubuli no liogeli bwate ngasiri kirigokora awatebye amanyinga ligosibya eligosibya manyinga liyakoro muchando bwo bwatyo mutwe liyakoro muchando yanspiro musomobere bona agacyumu boli ligosibyo mobere umuboli liyotendera mbugate no bwate liyokobeke liyote agatebye linando kunyweli osorweke igo liko bwena bwangu lakini kero gukwana Nyamira innocent kwana kogende semeri yabo ankoje ankoje mete rabete rero baka kigali cyo muri rongweta kiro kigali cyo muri rongweta kire kurende isoge paka kibasi isoge okay ngoje mubwata bake landing rada ase chindaga jiko mbaro fiabo chigo yenda chiatena mbabwate okay noro chino ene roundabout you innocent na bana hoteba iko ntoyibwata manyanga ntoyibwate nchina kanete karingira roundabout tubwate actually ndutu design te roundabout tukaira bosongo ntwata yitukora bucandika anyway kana to kwadere go mwancho murigeri nesenje nchondo chegaiga ase page ya kiandabona nagotebiri ndoche Mount Kenya getete koba gekororekana siasa elibabere bagwa kachikura abune voting block yamo nige kwamba kororekana mbale chinsemo chiri sekindi kya korwa anomone gese kukyaba embu abataraka nabo igo na abameru mwancho murigeri bakare bate abarabuo ngo batayete bake chikura ase yobuna abantu ba east nabaikoyo mbatigalete asensemo eli ya west bwata bakirinyaga gatwara bali bakuru Nyeri gatwara bali bakuru chinsemo chiri chia Muranga mwancho murigeri ne county chinde chire asumulimo yo Mount Kenya including yabali Kiambu
batebi gunu kera muri West tigebe nande naruche Eugene Wamalu muraiwikia magia DAP Kenya na erga goteba nga Mount Kenya bono ya mentire chi Cardinal Point chiae ya mentire ya rure bosongo ya chire mocha na bono ya chire irianyi South so chi cha menteka bono ya chire ekwara kera bakoligiriri abakamba nigo barenge asegema naro ruri oteba nga tiga tutigare Emma oyo de Geoffrey Ruko ateba tiga tutole Embu Meru Ameru na Abataraka of course tutigara sobugabo ina yale asesia somwa chumuligeli na bwe somera na koranga ningi kelikeroro kurendega igango kwana bale igoro y'umubaro gwechikura kirikiri akikoba chiko omurai bwense orachikoba gawo choru mwaka bw'ikirubere 2022 asibono litukoli igoro omo ishimi wari gatega shawa anya tukoba gawo tebanga ere ekrai karansite igabwa to already chikura kiri milioni 10 ekiji chikoba chiko omuntu ndi bwense okuligi oburai bwense korwa asenseme ya Mount Kenya anamonekera gukwana boigo igali gukwanira igoro ya siasa eli bagote abatume ko science na koranga ningi keli kulinda bagote aba numbers chikuligiro nekera bakuligire numbers mbaligire libintu binde buna chisemi baligire chisemi emyaka na boigo banyare ko bakuligire nonya n'obunyakieni agote baiga talia bangana innocent bagote baga other considerations such as age, education, competence and handsomeness or otherwise are secondary. Ebitali bintu bichikoba bikubekwa SMS igo onde bwensi yogoteba inche no musaye inche ne mugaka na arabelire gaige ntige chikoba gego chaso chinga kichinde nando isekoligere liga igango kwa nabalenga eba election yeli yaba asensema ya Mount Kenya nigo ya moire obole musana oyo kurukuri gathe gachagwa bosio bochikoraga kichigura chichikoba chikokorekana kurende page ya kane boigo nibwate enkwana igoro ya Matiang'i na Sifuna babete bakomera na litukuli igoro ase umwanchu muligeli bayote baba nigo baumeranite ase abisi ya Rigathi ya Fred Matiang'i na anemono bakanyara kwa bagokwanera igoro yokobeka emerobeli yokoranga kibachikoba bakora chinkwana na kogenda kwa bakoligia oburai bwo mwaka bw'ikirubere 2022 mugano yuna boli getega igo mwanchu muligeli sibakonyara kwa bagoteba nge timu eneyemo bagoteba timu ni moja mwanchu muligeli na magana abetega kwanuli tukoligo batebe bicha igere worth 1000 words tete tochororego se mwishimigo Fred Matiang'i na abega kogenda na bankwa nabo ase campaign trail Innocent sirowikana batogocha komanyanga na ibali mugano inora se gazette yatere nation manchito muri page 10 asibatebirenga ogocha kwa mabo ngo batayite banyare bakubwatirana nande tari batebirenga tari uko mu Rusio gwo kabisi murayibenso musike William Samuel tokorende ngo batayite banyore cinchera cyo korenta abakenyamo nabego banyare bawikirania amagenderero mugano yino gwesomera se page ya 10 page 10 boigo ni bwato mugano Rigathi Gachagua bunachakire ko tara chisemo kire cha Mount Kenya umwanchito Morigeria aseba taiti kumubwekania omusikire ila Amolo Odinga chingaki alenge asoborai nabigo wetera chinkwana chae nonye bakomo chuma chito Morigeria negati ye chinkwana chiri abeire gakubwatukana bwo somera sobogare page 10 omugano Innocent kwale gotwa oye omwalimu Ojwang so mugano Ojwang Ojwang mugano ye igora se gazeti ya The Standard garete ne Daily Nation ye yobugate bagote bagaiga kamera ya CCTV bono nigo yanyare ko bage korokia ngaki Albert Ojwang asireti obugima bwaye mwanchu muligeli batabanga ebikorwa by'abanyanyimbo nigo byabigetwa sa maiso ye kamera na bikanyara ko babikoligerelirwa na nige kororekana nkikelikia betege korekana ase Celia aswagotebanga nigo Albert anyal tukobaga gutumirwa abantu bachiete ase Celia y'umwanchu muligeli abo bakororekana na namono mwanchu muligeli nigo bagotebanga nigo bono kamera yanyale ko bagekogenda mamincha no robot konya abanyanyimbo babiri bagokwaniranga nigo bamuruseti ase Celia yo chinsa chialenge chinsa
chinsa isano ibire ne chitagi 21 chiarenge chia butuko mwanchu muri se mambia aswagotebanga niga abanyanyimbo bane bakororekana babuguretie Albert Ojwang asomwanchu muri watebanga chinga kechio ekororekana kwa nyosiri mabwaye nonyenekera bamubuguretie nige kwamba koro kinga barabwo bamubwata amaboko bakamubwata amaguru na bakanyara kwa bakomusuguma mwanchu muri aswari kumukururanse na gaigango kwanerenga kanyara kwa gekororekananga nigarorekanete gutwara chinga kichinko ngumwanchu muri na kilibatebanga tachiti ko bagakororekana gakororekana nonye nuko tema gutene nago se gukora kende gyonsi onyara ko bagukurigerera iga chinga kicie cyo mweli mwanchu murigeri kote bare ngakianya ko bagakororekana abanyanyimbo gaiga bunabe boetio yo mubigete trench coat oyonde obuguritia mache kanyara ko bagakumura ase chisteas korekana nga nigintu bari gutinyi buna manyinga nagaiga ngo kwana barenga ningi kilkia betege korekana bunabanya ko bakororekana bagakora ebyonsi pyo mwanchu murigeri iga oyobekira asa maiso no musi ese kurukutalam asbagote bumunyanyimbo yo magotebanga niga igwetega gotebyo umuntu uri kurigerera kamera ya CCTV kama tebitinye clip kyo ise kurigerera mwanchu murigeri nabo wesomera na koranga ngakikyumbekia Independent Police Oversight Authority mwanchu murigeri Kenya tukobake kogenda boigo gegosaba CCTV yaringe nyagitali ya Mbagathi yuba chitiko bakorigereria elibanyara ko bakoranga Kenya tukobago ikorona nemono neroge koro kianga nigo mwanchu murigeri aigetoro konye osiri bugima bwaye kino kiga gazeti ya Nation page ya gatana gatatu nigo bagukwanira igoro yo gutinyuko kwa manyinga nkorori kya tokomanyigwanga mbabete bako bucha mache arakabere wikase eseri Elias Ojwang yabekire nabego tukomanyigwa CCTV footage gotinyiwa no murai obatenerete galyo nyatiga gotebanga ebekego delete wakole ntokomanyigwanga nonye nekero Ojwang ire twasenya gitari mbairetegeka sana komo igorera bega gucia ugo rigererwa nabanyagitari kuri n'intu kitokomanyigwa Innocent gelinga nonye nekera ari usituwe asenka yabo ta wikira boni gati bana kumanyama mucaye na lyarenge kurende nigatigete lyote ase amate yaye naroche tatu mwabokero Ojwang mamo mwabakchori kero Ojwang yare kwa gwisko yayo moiro kirari kwenwa mamo mwaboni gate betenga onyengiri bangeteri bagamba tebingo inero mwana wekana bwate angana kwanitira kini nabwateri bageri namayenda sana ase amate Ojwang ndoche sencho chi sa chetre chetre chitaika isano ne mama iga ichinsa ibere na mangara ase chigazeti mwanchu murigeri egati aliyora chikoba kugwesomera ororenga ki aba nyanyimbo bali ba prisons banyatuka bakoira egekombe na konyara ko bagotigara no bunyangongo buli bwa Kenya Volleyball League na namono mwanchu murigeri asba konyara ko bakoro kinga kibaba bagokoliyo ise kurigeria bagoteba Kenya Pipeline nigo ya Kenya Pipeline yari to bunyangongo nigo yitete Kenya Prisons nako nyara ko bagotigara no bunyangongo bu kote balenga nigo nande banyatuka bako tigara no bunyangongo page yemerongene unyara ko bakwe somera na koranga ningi kilkeroro elio unyara ko bakomanya mange ayagende tase chinse mo kiri kie kigosol kulendo mugaka uguru Quanton Taylor asebali babere bakoligereria eligi ya Bongereza na maiga yoko bwiye sirimbi ase ekeminano kya World Cup bono nigatebire chinga kichia icho mweli chekire na namono mwanchu murigeri nigo gaiga kunyorwa ase chinga kichinde buna egati ya ababugia esirimbi bali banyara ko bagotware myake menge ase geti kya bagosoli ase bagotebe myake 200 na boigo asanyara ko bagakubugia ase chigosoli chimi inye 32 na omweli gaiga go kwana barenga nigo abetega kubunia gakubugia esirimbi yaye lituko ense ya Portugal yanyara ko bagekonyora gekoitwa egolia yamo na ense ya Spain mwanchu murigeri nabo konyara ko bagokoligererio bugima bwa kurunga Anton Taylor ulitayire kabwate myaka 45 bagakabande mbale gali gusi bakubugiye sirimbi bakabono iga babwate passion nimanye toyo mose itali na ndali sokoro yana akabugiri ubugiri mpaka nonye mbono ngo swara ustini ngora bugiya lekere egosoliere ari kubugoligwa ondo bugiri no ni school chi secondary school muntu mate kubugiye sirimbi nabwate enjira ko nyore gendo nera kubika mu
yakubeka mono lakini abande bali batali kwanjira ne fall na inu mwanjira ne kera mwabugeli gwesirimbi mna mo criticize lakini mu basakoleta chibura buru chiwe chakoleta umuchanda tuligeli chikatuni tora chikatuni ndo chi Innocent Harambee Starlets na barobo kwenda bari FIFA Women's World Cup Brazil ando che Omoswati Violet Lanjala aho tebali tukoria sanding kwenda bali Morocco wika chitariki 15 nemo ali ba kuchukunyara bagakora chikosori cyabura kinyo tebiri na bwaba abungo akabale sana bwakabale kuchesa nonya na Afrika ngima igere maya we kwa na bosaga ni bagakora nubo bodene sana no sedinga ndonanyorire wanjite sana chikosori cia Kenya chense itokiagira kero na kwanini Harambee Starlets na bantu bagagokia ngoro yane na ndu busibwo monene bagore binte biya ngabyo tegubiya kwanira Harambee Starlets na Shabana utambe smile goikia basobosi wao Shabana bonero nchirende teyo onye gukwa nikigusi Shabana nchirende ndeteyo tubasa gutwara ende yonse abalende bali bagateba bali guche FC chitimu nandi to support chonse ipi tia tuligeli chikatuni egera tukure katuni yane no ero chigawo mwanchito murigeria ege endo chega guno murai na abwatete gago tumetugusene sani ndaro Innocent kera tukwanira increment chitongoro ndo chiko cha sesani ejuerikire taxes and cost of living moinaiga umuntu naro begete satirikire teachers unabali bamenda tuchibese Innocent bamentire Nebangonero kero chirigere na ara chirigere echi ne chisiringe merongene taxes and cost of living chigwetere sestro chiagendanse bone ke baba kelia giatakirire ndo tware chibese kintu nkio gitigarite ebango ya mentire ose ya igogo ilichonsi ibangero rasmena cha ne uchumi na waigo egarama yoko bugima na yakinire tuligerie gazeti ya The Standard umwancho muligereri boycotts ndoroche kiombe kya Law Society of Kenya na amagacha judiciary umwancho muligereri batebe ndege yabo nyalioki ya itete igoro itukurie igoro abana chibina nigo barenge boka na bali bagakora ki abugatebina bagakira barengoro bagateba enough is enough wanchumulire na right abugate asensemo y'ikigazeti esemambia bono na nemono bijamono sana asabali mwanyora libaga nindo che Pauline Mora ne classmate kiana twasomete na school ikuru kunyasi mwa primary school ambo liga ki classmate unakuanga kwa TV na unisalimi na inji na kwa ni Pauline Mora asemambia bono koinyolie myaka ilikara twale gosome school twale gota chance arona njire rero ne TBT twale go compete de chingo kwa gota chance numo jete school ko class 1 baka buna boniga kwana gota chance bana gota chance tunabantu twale gota chance abate abanga Innocent kya tutata chitente inse nebintu bya unjoreti go bono ayeno bagima boli kware kuna kotoro njera twale ko minyoka sama gena ye moro mwatenine nyasaye biko manyate tutora igane testimony bateranguri go chakwara atabanga inche ne miujiza ya go monene ubegete busifua twanjeranira chetire komine ibere maiga ichinsa ibera sebambia bono tigatoge ndo butimo kumusini ni kolende tokoirana mugeni itoikira sesemo ya kabire yo studio rero tutaite turamanyanga kera tuamuru Edwin Sifuna tokamorora Fred Matiang'i ngigo translate awante binabwa te perception na eno bwa telibaga gukwana Eye Nensoko TV oboroso bumugusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri
wono yaikire kiwango guikaru aligo fanya oro yonde urenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochasa ubugima bubi Christmas number 0706380913 Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa nechinshekero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi rwasoko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono nechinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kabasamwerere nabuigabangi nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nsoko
nabo na wataka kuruchitana nyachiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Ine asama kiaya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obugima bwakira lituko bwomogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, likomera, liburuga, lisamora. Byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire libaga likiage asinka yomogusi. Nobo ncherelia, nobo orokia, nobo nyanyimbo, gose nobo agachi. Somorobelio wikiage kiomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mwanchu muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atana bera seiki. Mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kobatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ore asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa senchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa senchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora senchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira senchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi. Ndo cheche trichita kemerongebere na isata sema mbia bono na nigo tutaito bono gosoa senkwana tuchikoba tukuligelinga ninkigenda ta sense ya Kenya na nemono litukulia lero gombwate libaga igaiga kukwana no mungwana yomo okurunga Eric Ogega nigo ali gatia bali bakuru birengera byabo asamangana kisiasa liagenda ta sense ya Kenya na bono iga nigo tutete kuraligelinga ningikendete mbeo ngakiendete kugusa chibichangu itana na chire bantu ngona gukwana ni bale bantu ngona goteba ni bara itoisaini aino isaine chinga kibune chiga kiombe kia IBC ngendete ko bage kurigereligwa muna kiagende ko bage kolia egento ikuruko bochori bwaye nabo igo ekera tugukwa na mangana siasa chinkwa na chia siasa na chiro chia beri chikurwewa gusi nense negati yechinsemo chirikira sense ya Kenya igo no mugusi ne nabwa telibagaria ye akonyara ko bakagukwa na biri bigendete ko bigokorekana ase ense ya Kenya
nabo konyara koba gokonyora ribaga nayo nyara koba gukwana gochaga igase studio namba itogere 0788666663 ilio onyara koba gokuruna ibirengero byago asenchira yubekirana kurende asemambia bono tigandara mwali baga Mr. Eric Ogega aragukwanyura igose kigusikero kingukwana alenga gikwabokira umwana uminto abokera buyo muralia na kirambiye mono singinjeri bageriga teri kawaida. Okay. It is a privilege kutoka studio na ndi tukwanira abantu baitu tubabo semia na baraba tu ibirengereri byabo inere nchire moyo gukina muno musae. Okay. Na ndi muna bakenya. Okay, biya mono sana Nairobi yamenyate gosengusiole. Nairobi yamenyate lakini gusingo nyagenda ndi mono because nduna abana bali twakinira lisabu mwakinira lisabu no twari tugota chance kuchie skuru bali batibiti okay ono bintoro byo byacenge biyandi bakire CPC abambali gota chance ono mbali gota chance ntumbali yo kwali wesibike tingiro kyaraba andi wata chance kwa ende skuru kwali wesibi manyo wesibi baligere linga kyarabira kinande gwatacha ko kibusia kabisa wesibi botuko nande gwatacha ko kinse bulire kwanda ko bande nyumba yali ya nyumba yali ya maraba wana rwati ngire boni ngo maite mbama itingi nyumba ya maraba abamba manya baikere di nyumba ko omwa ezikuru maite ndomete aba tumiwe muticho gitire kabisa akabegirege mware to binagu ne bikone basi mwagita garako bateye bikone mba kumanya aba they'll be anda bawo kuminga kinkieke bagatata bitorwe stage genzi batata biringa bona inwe no okorwe stage ngo bwati muchando lakini njira kitokorwa kedi we oroche siasa gedeta sese yakeni there is a lot genderete nkwanere the events tigenderete murabona omosike matiangi naro chibo meranete no mosike sifuna akero korire ibintu muno biri bikoba nabakoba nga the young generation they are taking shape in the Boritka arena tenga muna karoma yetu akatabunga burayi no we no bwa mambi bono chinga kiji gando chinga burayi bwitu bwachakire kwa bono nduri kikotabuna na bayiboli nga asana batato baitu nga mete inu moche mugambe kwanya roma yetu kwanya roma gaka kugamba abana bagota stili era no ari igo ningerete kwa kambi yamono esengencho yekereke genderete muno mogusi we are very happy because we are recognized in the country and in the world at large for what we are doing. Yes, kilitoendete gokora. Recognition yeye kerego chichanero ngochere na mangana mange sana. Isa kama tegerera Mheshimiwa Rigathi Gachagua over the last few days kurwa nyoro bubui. Bol kalawe kare kiama kia DCP kia nyoro bubui yororo. Ebinto kwa mbakora kana bya chenchiri. No nyene advisory nere takere ko bage ko rwegwa no mo tenelibweli chiko bwense Muswati Dorcas Odor asa chiko bagago kwanera ali kego chia se bigambiro anemoneke gambere ken nagiye kumuboli arwe birengera biyaye asegento gili kubwatekana nga onye kwa bere impeached kurwo bisi gose no wanche ruchi Quran for office already constitution ne outline it clearly onye kwa bere impeached aye miaka yago kora atena negeka ke miaka 10 2 terms a constitution ngokwanere our constitution 2010 ngokwanere ringa neryo osobwagari lakini naniri swali ndirigo chiyacha nga nyuma otara kora ebigambere byonse bikane ngabono tokunyara koboli liboli riri stiri ndirende public remaining a key na abwateri baga yokoboli because toise koira no mwaka wechiru bere na komune ibere kerao Musike Uhuru Kenyatta na Musike William Samoei Ruto kera bari ko bori chikura bari ngi kigambiro international court lakini mbaye turi bagari ko bori chikura insachinde ngo ikera abantu bari gere ringa abera nyarekane ancherwe sengencho taratumika bigambiro byonse bibitakire ko rule out nga tatakire ko bori chikura igo kera court processes chose chiaelire naliyo muntara akaba mangana ya elire togo nyara ko bulikura ne conversation yegenda ta sense ya Kenya mwanchu muligeri na nomono maega ya Supreme Court kulikira
moteneri bw'irichi kubwense ya Kenya Agnes Amini Dorcas Adur anyara kabakago kwanekera tugukwana boigo siasa gendete kabagekorekana mangana mange sana kera narego gotebi boigo usikorigero mwishimiwa uyukurukuri gatika shagwa asiboni gagoteba science bwa siasa bwa bere bugukwanira sana and I know studio yitolera de patliverera sana abana science bwitu bwa bere abo science bwa siasa bwa bere bugukwanira bagoteba gabatete baligereriyo mubaro bw'abantu ngaki bago chikoba bago wakachikura and then bamakoba bakurwe ticket at this point twarorire nonya no mo oyo kabere omonne bwilichi kasense ya Kenya Biden Muturi bagateba mwatonyoliri toye flag bearer opposition is late kulingana na nje the late because there is a lot of dynamics chiko kale kana siasa na ansa chinde opposition the united opposition ko sebali bale batali ko support ya government ebintu mbire binge bakoligereri abantu mbara bange balisco nabarba bataite bache imbu yako bari baga basiekereru because aisa ko so kiboniga bari baratoke basiekereru usko insa chinda babu ato omoyo oringa na intukango ntu atoke setimweri ogosaba gwite kwara kabanga ki mba basako ganyamono batwara kishere na intunto ganye tomaite bali tutari ko support ya government intunto ganye tenga ki ngo bagotoa no yo bagotoa na ari face ya Kenya ose bagotoa monde se ngi tokoego na bwate face ya Kenya gose na nyare ko bagako ligichikure cyo nande guchira lakini kero kuligireria serikali ya presently again tugikoro kwa munabona murayibwense otebira magana y'ikisemi ci university government itaitegaramye kibe free lakini aro gazeti ya The Daily Nation yese mambia bone ko boliri nenanga karabateba free amine tinga ni inchira kibesenjiri chiamentetu keraliria sware toborai nyuma system iliyenye nyuma utarakwanira abana bali ci university na bali ci college onye government teranyara go fund teko nyara gukora capitation abana bali primary na bali ci high school ngakiera nyara gukora university onya ababa kebono bali batakire kubwatu okoboko na baro bakine bamaya guswa ci university teranyara ko bakorera capitation ngwaro the other time a government a all minister agocha to the public ko batainga talirasima mwanafunzi abeke uniform go school na bako report ni yanka you know in such a scenario egotoka nga ntumune government go send tumuna ba Kenya ntoli ready okina muna tokenda tokotebugo to my own opinion think nyara go advocate for what they are saying because it might be a campaigning strategy a campaigning strategy ya kugenda elections ngaki as a policy sport che government very serious education is serious health is serious agriculture is serious nonye ninchira togokora ibintu binde nonye trade n'ibintu bire serious kira konyora umurayibwense perhaps munabona gwapte birego karabwe pronounce boigo na legislation yoro chitarike se bunge whatever in campaign strategy all this campaign strategy this thing has not been budgeted for it was not led in the budget where is the funding coming from enelibo ligo chalidene because chibe sabaka chitoke chireke gancha chiko kole igasi yonse wese chige kera finance ya som nchi arengande okay bono kaichigo chikoru so that are we going again to pardon Kenyans na ande ko somo fuko bale tachibe because already no any pay slip yabantu abange bakorera babuga tiba sama fuko erkiuko na boigo igonko nyorekera basaye bako babakubolia mabolia manne sana lakini bahasireire somo lyo siasa if you look at it onye mosaye talia say united opposition your legal say government because abasaye they were saying tutete kolete nchirenga otokole bintu but they have realigned again na siasa yobukabira esababu yakogera ebinde byonse bikoba esenge nje basaye mbara ewa opportunities abasaye abange babuga tebesa mufuko basaye abange babuga tenjara bono konyo waranga chinsa chinyinge nonye guni simwe yoro chegendrete abantu babo tumiko esenge ncho they want to get the bread of the day okay senge ncho abantu babuga tabana chi school
wamba bwate bako bakanira bantu mamete mu Nairobi batete rent bakane ono muntu na bakora kende gyonsi esengencho tabwate bese chikumomenye so that yanyoleri ebese yeri tuko bogima bogendere igento twari gote kusaba before batarachaga ko bring in another project itwagende takotebi kwanza bara make sure nga the economy is stable kero muntu na bwate bese umufuko opposition nibwate frontier yo chikora ense kwa isanekire n'inchire libagwe present injira bago kwanera mangana buna boniga tuisi kwa essence ya Kenya gente tanga ni kwa cost of living wese kuri liense ya Bongereza because you are quite young and not informed and Burnham nabe tumo prime minister bwense ya Bongereza after oyo ndesta manera sinye tuko kwa mirimo yaye kubwatikana n'abangereza de party ya ne party kera bari kwa bakurigerelinga nka kigarama y'ubugimere kera ikaranste first cabinet meeting litukuliegora igenta kwa netengeli yari goteba nga ntubono etuchikora ense etubegetekerenga iguru ku cost of living government tuise gochichaga iga abasayengo na gukwana bare ntotagete gukwana ebintu byito tuligerelinga ngaki tukunyara kwa batokorawa na inteturu tonyole space yokora boy go tuche tuligerelie policy ya serikali bugureti you are a young person kwaligeria mangana uchumi negara tukwana mangana policy ya uchumi yense ya Kenya etukuligerelie budget munaboni gatubwate 4.8 trillion tumaye kurwaro tuche tuligerelie ngaki tokora magendro kera tukwana magendro twakwana mangana estimate twakwana mangana echibara na matching ngaki to connect abantu chinyagitali and all that now actually infrastructure development na rekoleta health and education na ande tuligerelia mangana kuri regional politics tinambe chekera to chirigerelia mwancho murigerelia tagete togenda umutumo kogete musinini seje nchondo che studio yitegede takabaliberera sinini aliganyo mugeni yasencherenke gotumaye koirana tunyara ko batokogenda kurindira boko enda kurwe birengereri byagese namba ito studio gere 0788666663 el tunyara ko batogokwana tokoirana ko totebyare nganga kitukunyara ko batokoliye cost of living na ande template kielia abana siasa ababwene ko bagotumekana koranga akibakora myaka matuke mia yamo amwa ikibaki gatebete ngoreta free education timaitrero gosengo tabali na 100 days. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselibwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko ky'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro ky'umugusi wetro murobiryo bwigekoro byito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabuigabanye nabanyika eriko kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko Yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko kibengia yagire ngumanga bunalero Nensoko Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana majia ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega
obugima bwakira ritko bwomugusi nigo bware gusirwa n'uburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'umugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pomocha Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gyen Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokori ya komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Mwanchu muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa uribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Eye nen Soko TV oboroso bwomugusi Muligereri twiranire chetrista kemerongene neyemo maega yechinsa ibire buna nagotebi nigo tolero mogenito okurukunga Eric Ogega ase studio na nemono nigagochora kwanera mangana siasa egento gerege narorire umo ligereri oyo mogotebaiga akurukwa Hassan Amini Amos agotebaiga the impeachment of Rigathi Gachagua cannot be equated with the ICC cases involving William Ruto and Uhuru Kenyatta. The ICC cases were based on allegations that had to be proved in court, whereas the Senate impeachment is a constitutional process that results in formal determination after considering the evidence. In that sense, an impeachment is closer to court's final decision than to mere accusations. Iga ai kwanire igoro yokorusi gwa bisi kwa Rigathi Gachagua kwa role atebanga initially egento twabwateliria asebi nabia Dr. William Ruto na Uhuru Kenyatta keraba cheta se kigambiro kia ICC igagoteba gali ni chi allegation chi alenge bintu biribikageire bare ko baba komochiwa lakini ekoti ngo ikaransa yarenge tegerere konye kinangera era lakini agotebe impeachment ekere senate yago impeachiri igenkabuna is almost to a court decision gose enachilia chikobake kurugwa nekegambiro negative bintu biria akwanira amaoni anena ariko chakubuli nga nyuma ya Senate go decide nga Rigathi Gachagua tatakiri ko to office ekera barenga icode like
3 weeks ago, almost a month ago. Nkwaro kikiabete. Na benga nga umuntu akoibere ng'ombe. Anyeire ende buoye. Kera nyikiri buoye. Sijirani lilichikoliye ng'ombe, sinyole ng'ombe linga. Nuere wechirani yako ibirete. Lakini esenge njoja ikire go ikabuoye. Bagota inga bona tigatugwakane e cost ya ng'ombe. Enusu ye cost ya ng'ombe ri. So that yotigane ne ng'ombe yago. Na kiege kiabete koti. Because ikara bara goteba nga bamakore conversation of what happened. That means there was no fair hearing. That's why umusikega chagwa decided to go and the court of appeal. Because kulingana na kile ya kwane to court with the 3 judge bench. Batebenga there was no fair hearing tae tuibaga ategereru. Agara toteba tanyore telibaga ligi yalio gotegereru. Lakini argument ya Amos kiroko yeli bateba esenetige bwate chinguru chikorunga kwasi powers engabune kegambero na bago determine nande of course nabo kwamerera lakini tokonyara kuba discredit ese process yabo se kuligera libuya otegereirwe ase kegambero gya keiguru high court ya lakini banyarire nga uburemerumbu arengo kera bare komategerera igonga to some extent. So you feel na atakira exhaust pie court process amanya ko ba confirmed na impeach ba confirmed tinga na impeach anyway wanchumuligelia sema mbia bana batabanga mu governor bwe county ya Embu likuru ku Martin Wambora nigabwa ata ubugimu bonge sana na abete beached akadeke gambere ka mokonya gora botoka batokuligelia mwanchumuligelia negati HSMS kirigendete ko bachigoso ase egeta senigita sema mbia bana bogotuma ujumbe yawo gochagaiga kurende egatwari ko batugokwanera liriko tutarande umutima ko nagotebia aba Kenya in their mind twaroche nonye no mubungo guruku Millicent Milio Dhiambo agotebanga ekerochi kwake kura take your photo eligerelie kera ku eligerelie ororenga kiokororekana and then you make my wake kura that means oligerelie bugima bwa nga kibokororekana lakini this election na vera atogetegenda samagana cost of living eligerelie economy itonga kiokoria etagete kogenda su muntu nga bwakire biya igo mwamanyo no mugusio mintu bwahera buya bantu bakogenda ni menu yabo aba Kenya bangainire kina gende ketanga nare gochakotebia abantu gosanare gochakotebia barai oise kuligereria gende kiabe tore karau negente kiorogeti nga kiaba Kenya bangainira ngana sengenjo yale ko be miaka ya gochimega kango government nero yerete kero kiore karau lakini esengenja aba Kenya bangainire nga most of these projects chikore tu esengenjo yenga kiasiasa abantu abange asindo yomo ntoje tu akechikura umwako gocha kulingana na kelio korete tali kulingana na kelio kote yogo cha gukora because bali geti already babugata libaga yo kore mirimo tu abaita 5 years yo kore mirimo ekera to gocha ne scorecard muneka seti tuma kinga ki ikomi igoro ikomi mbirenga gwakorire bikogera tukoira ni office onye tora akora abande mbali babugata maona maya na baruto bae bibaga bakutokorera imirimo kina kiargo cyo kubekurengera mistake ekera ukwana boy of course yes national government no nyengu sigali muna bora wantebyo kuru wa chache nguru machoge chache baswona na bokonyora ababasi bakora kubasi abo tumati nyumba aba machoge bali bateba ninga bono manyete senyencho yataliye nyumba ya ito ntoligo chikoba toka mochora that could be the reason no nyene siasa ito tokora sense ya Kenya ego chiabe genteke ngao sana ya kurumera yabaire boigo mono lakini ise ko bategerera nona abantu bakoruko pondera ufa kernare ko bategerera ko moisonde abantu bangainire omaite chinga kichekire chirio tali gotebunga ncheno yo mino ale no yo minto lakini nchenkingo nyora kororire abantu abange ikire chinga kitoko bora ninga ki onye ayo oyo minto korobo gambi lakini you cannot capitalize on schools tokunyara kwa abana chipasel bachire school tokunyara kobeka mariogo chinyagitari abantu baruwalibu bono obonchobo
naye kuboyo minto inkiego tokonya ntu muna abantu chinga kichekire tokorigerera ki nabe kubamo muromino lakini nyota kunyara gukora emiremeri itakeire koruna abande banyore abande ba benefit afadhali tuchore umurai kuruisiko rayo rato korire mirimo because ingenda kanento taite nemireme ekorwa ensekine abantu batwara kibaso umufuko Eric ukwana kiarorekana kwa bigente kia na ndese conversation we nitakogenda lakini kero kurigeli misteri kiboniga ase mambia bono ngenda gusinta ete gukwanera abantu batebi nchenguru ku innocent nkoriginde kirogo totebe gusino bujumbe gusengurigindo gwe MCA litangani utarakora ukora igwa bagaka gusabangina bagobole nkambi kiore you hear nabo eransinye koni nonye ninche e policy ya nebu yago chia sabanto ese nyenjo liswalirie kambi will always face me ase wachoryo banane so that means nabonda atokendo muntu bwa magendero lakini on my own way ningamwete mbere side gete lakini abantu bamintekera bakora mboli baramboli nkambikie yo subscribe nero abantu politics esa sababu ekogera ibintu byonse bigocha ekera omwaka ohita finance year ya 2024 2025 ekera bakenya bari kurera nga nonye mwasokie finance bill ye intumu n'abakenya tunafinyika bari bare birogo mbare ko tutegerera n'abandi mbare batari ebirogo bare ko bwatese bari bare se birogo utategerera maoni y'abakenya because abantu abanintu to bayire tobis abarayi abanintu to bayite chinguruki to some extent yakira to gukwana na intuntu to kire kwa guri bagaririyo gutegerera unga ki ngikiagara innocent okwana iga lakini tebanga esengenjo tu akwete kerobo uikaransirite kerobo keri bono ntuntori abamana keretoko kwa maoni ikagera abantu abange bagaitu who are the young generation that's why when we go the conversation is in a different phase we are talking as a not as a tribe we are talking as a united youth who want change to come to our people. Okay. Manchumuri liko igure tayaga de seli ogeri mabao kwa dabuna abasaya barora maunchuri ya chiche sense ya Kenya nole convinced ngaba Kenya ekera bakwe aliga nigo chikoba bakogenda so mwaka bw'ikiri 2025 na ibere bachiko bagotiga kurigereria emangana yobo kabira sense million affiliated nero bacha go face real issues buna umujumbe mili odhiambo atebi aba Kenya take your photo akebicha yago kenda tenena se ballot booth liro tarake kura uri ligeri nga kyokorekana boligeri muri magana economic mini economy uri ligeri nga kiuchumi ense ya Kenya ngendete okoli kuligeri liore nga kichibara kigendete kungurwa kuligeri liore gose chinyagitari nchibwata mariogo gose nande cyo goika onyore nga igobogore tigento ikuru kwa enkwani ile slogan ile error namba ito studio gere 0788666663 inere namba konyara kabago twakira tukoligereria coalition sinchigendete korosibwa PNCP kera onde bwensi atate korosia coalition igakurigia sumo barabwa bantule na ndibuna gwa kwana maene naro chaba bunge no nyenguru baringo bagatebanga umanyete ntwa etwe scorecard twabonete goikirani sometimes to implement rebinte na batobiro chebya magendero kurende bakenya tali binte batagete ekera tukuligera libono buna United Front yere muinaiga mheshimiwa Matiang'i Noale mheshimiwa Edwin Sifuna Noale Rigate Gachagua Big Brother Noale boniga the Iron Lady Noale Iron Lady Noale nonde bwensta iyo tagete kogenda kwa bo debut bonsi batagetekera bachiko bago choru onye takwa ewe onye takwa ewe bo fragmera abande bakando bo debut omwete binde byabere bikokorekana ekero koligereri nase kare korosugwa mwaka 2016 iga yali chikwanda 2017 yes tutake no nyenko record ya 2012 toche nasa all these people kero mundare goteba nganche kero wondete novo president lakini kera abantu abaikaranste SMS ngo ikabari bari in terms of seniority and how many people do you command how many followers do you have? You might come from a tribe webwate umubaromoke lakini isika yatoka ng'abantu abange ebagwanjete esa bamungo kwanero igo osikoligerio musike de later Raila Odinga region ya Koru ya Ruo Nyanza tebwati mubaro monene lakini chinga kichinyinge
na ro ngobe flag bearer ya opposition ose alternative government ni sababu ale kwerwa ekwerende yale gutuka ngaisika umubaro monge o mwanchete kubwa babande igo nonyene kiga kegendere taboniga abantu mbaje baike barigere ngaki oyo nabagotoko kurwe segesa kwegeke lakini umubaro monge bwa bakenya amba mwanchete ono muna bono nkwanira umusike Matiang'i ST ministry chiri airwe kuri ministry ya ICT toje ministry ya education toje ministry ya internal security na extension of other ministries na korete gasi ekororokana ekogera bakenya bange bago feeling aise koegwe kiruge kekenene na baranyare guchinchense na ande tali muntu mwoba is a man who sticks to his word. Okay. Yeah. Kera kwa nire Matiang'i gote nali nilinganalia. There's the other side ya serikali they aren't toyeba because is equally competing. Yeah, very. More I win senwale. Very. Lakini a question yomo deputy president is also becoming a hot potato sense me. You say kuligerelia performance ye chikure chol kalau chia chakire go disadvantage umukonyo ye Professor Kithure Kindiki. ODM boni ge goteba etuli ko partners. Yeah. Mate bagoteba ekera ochikoba gokogosorie egosorie umupira sometimes ndio gutwara right wides ugukwanira igoro yo opponent iliyo chikoba go face perhaps buna nako igule senkwana yago aye preference yagere se side ya umheshimiwa Matiang'i. But let's go now government side yo muraiwe sakora na barabuo maybe to crack it right bariteini Professor Kithure Kindiki siaso maite no mubaro na oikara woni story ole karau njale tete a different conversation esa babo ngokwanira bo na also musike Kindiki akorwa upingamizi na ero na omusike William Samuel Ruto yoro mugambi woniga pakata ke kurigereringa insemo ki era moretere chikura erinde nere awini second term na oiso kama tagaro musike Kindiki na tagete go cascade gosego go kikeri are chinkwana chiabere chikuru asabantu bae muna SCS Geoffrey Ruku oyo bere go okorandi divisive politics nga we have Mount Kenya East and Mount Kenya West waka na ikero kwana nga we don't want to care what is happening in Ole Karau estin sachine ngoriyere rinenga nabera gere ebintu mune binabira gere omusike William Samuel Ruto aligereri chinsa mo chinde chense kerego cha to the deputy side igo inseko taba omusike Kindiki na bwate a lower chance of becoming a deputy because the mountain is getting out of hand at the moment. If it goes as it stands chances ya Kindiki kobe tribute itira base kobe 30%. Chira chikoba 30%. Mwanchu muligerelie semambia bono nuligeretie karatogendete gukwanira. Ekyo bekia IBC gwikira boniga yote baba Kenya belikiri guchikoba baba wakachikura ase database yabo bali milioni 24 24 million na saba barabangi lakini karatokuligerelie chikura no nechol kalau no nechiri chiarege chisemo chiagusi akasaba mpaka likubuka bagendoro I saw abantu bimyake menena ubakogenda lakini umete nande I like the conversation abantu ngata bari bangabasaya mbali waka kura umete we have two categories of the youths ndo bata basaya bimyake meke nanto bata basaya bari de merinio merinio umete karante ni raini muntu na baranga kere ko mugaka lakini ndo musaya igo conversation yenga basa mbali waka kura it is a divisive language so that nande oise konya tagara conversation ye kuru se government nga basa baba waka liogi mbali waka ki mbali waka chikura the same case ekera maandamano ale okoleka 2024 on June 24th June 2024 25th I mean aba batanga abana bakwenda maandamano nebekita chiri banda ko KFC timetinga abasai bali bonse ba street countrywide abale bekita chiri
paka abandi bakanyora abana babo babukire kuri nyumba abajumbe bande banyorita Bakanyora abana babo bakire the streets. That is the language that the leadership of the day should understand nga abantu bayisanikire no bugambyo ebintu mbire tu atebe tukubyare gokorekana bitakora tiki bitayo. Yani omaite nisa kuru example idaraja nereke Remeru president ya tiro more than 6 times. Uboraro bwa niti preach. Au kwananga niti preach tomorrow it will start. Poni goise kwa ndore karau chipost chere tu chestima chi transformer chere tu chipara chali kole mu nchiri kokora. Lakini muchino choli rune serikali murabwe senaro chinamweta appointment akamwira soro chirwa Nairobi River lakini na tebete na ande nabago chikobaga okonya kwa oversight ya magenda koleka no kalau Nairobi River wa kwane ya kwane tu in the beginning of immediately after the election was done. We are remaining with some 12 months to election. Oisa kwa genda ona bora basako kuminga I think it cannot go more than 10 kilometers. But they have tried. They haven't. Baratemire. Hakuna. Chinetira sichava Kenya zinganda tukuchujali. Priorities inchiro Meteas mekiru tsemo inchiro chobima. Muna bono ngwara Nairobi River kwa bakirinde muna bagotera. Kulingana na government. Lakini ngwara leta ni embere go tuchita ikaisano amacha ira bande town ya Nairobi. And that is a capital city of a country. You go in terms of development, mune government, they have failed us completely. Mate county ya Nairobi gyo itenenete gendo kia chako nese state bagacha kubwatera noko bako ne national government. Bono boibi korekana because the constitution states is very clear. There are devolved functions of the county that the national government should not come in between. They should remain independent today. Not the first time Mary Kigen tegia korekana twaroche nonye no muraibwense Uhuru Kenyatta ngeka korekana ngakyo yo muraibwense aya bwe korekana no ngakyo muraibwense chibasere ngachiasirete yabete spent ya so magandra baute naro ponyararoli park near maega ngiego kon motabu gatetie mochika kera molio moyo chicha bato bachi kwa bakora edwe tindiko de government mu achombuli asema pia bado ndego teriki bidaga de ko interrogatie biro bilia serikali aswikara stigento kibya kora kanene kere beta tu Kenya abasoere bagatabanga mugara muwe na akyumpe kwa mfano chinyumba njiri chigenda kwa gacho enche it happens I come from the locality sinyumba chikwa gacho abantu mbale bagote ubayo njinane ko baro mukuru wanje ngoendo mukuru wa Ruben abantu bado na bomete slums baro baikaranste boni yakuri nyumba bakurigererie TV bagote bachinyolire goigorire simi bono igana bagote bachi bali bantegerete abagusi bantegerete let them kwamenyete mukuru wa Njenga na mukuru wa Ruben nabo bago confirm hao nya bamete chinyombe icho tigadara bwata chisibi mwachimuligelia sema mbia bono namba ito studio gere 0788666663 egara toka batogo kwana nayo rulibagari yago okwanere bintu biri kwabere gokora usekoligereri bono iga siasa negendete kwiria line oroche kogendera on the right face gose bintu mbiro oroche ngolio kambi oroche gendete ko lose kelisa chinde kware ko bagokoligereri nabo gokwana na into asema mbia ngagi bugaki biyande nonde nera oyaguru kweriki naye kwa matebi Margaret yogoru Elibo lirinene ntoleshwa amario batakora be kunyagetari sai bote wango korere ya sendi ni ngwa tomo tando nero okay sababu kibese kyabo takurwera kiji university nikore kinaitigo takurwa kama na gamba lyo abantu ababukuya bakama ko ingana lindeneri uma
tengenezi kurando chakolia. Wakie bintu byonsi bibuna kachagwa tena ngatako narako na gwaka matiti inga na akoni buya. Wakie bintu kali wate rukia bairi. Igo orocho muraibwe sele strategy yo muraibwe sago tumika niyo kuli chikura. Tinezi kurako lijimanga na ndari abundu yangu. Okay. Tinezi kurako lijia. Okay. Nane kirimu ndera naro ta buko ngorona ki. Como usi na watu wote kuanjana kelimati ya nyara kolewe. Lakini mbona sina kirasi wewe ta kwa meza. Na jo wewe tena na makerono. Wewe kama ni squad. Wewe kesi undigatia hapo. Omabo wewe kama chani go. Abuna omu siare ajalete kuwe kere chumbi. Ale kuwe sitianga kutata abantu bona abantu barakurushia no na bobe. Okay, asante sana. Bienvenue sana. Okay. Yeah, asante sana. Okay, bienvenue. Okay. Asante sana. Mbuli riswali tikadara kedeje. De soko bwakire? Soko bwakire Innocent. Bwakire biyaga kyo yedrete. Yande ngona kubokande. Chuja mbiyere. Chuja netegerete mbiyere. Nje nali kwene limbya muna senge nje kichane kyo amangana yakwanire. Nakerokende abwente ko bosemia sabasaye. Asenge njo siasa ya bono iga urikatote mekwerwanire njire jina chiria. Ndo base kwetiga bono muna matiangi baenderete kwerwanire kabire yo ndo endete ko shukuru ngatiga baenderete kurwane kabire yo baenderete kubwatira muna bona ajo bakwana edu nisivuna. Banyole suluhishe gotokonya muna bakenya. Okay. Inde siasa ya bono yaki abasaye. Musawi gate banga erena boko morano mwaga lakini no musaye. Lakini obo sawu atete babutumie buya mbaba buna abasaye bali bakungainwa bamana gutiga keregendo ya sareka. Tontuatu kwanga tuachande kire nana gotebio mungina kamati orurabo. Sha teri gokora sisemo chinyinge. Lakini igorona beto moisole na arwara sana ngagenda sinya gitari ranga iga aseme ya Kiambu gosente be Kiambu aiga. Umuga no yoro korro mukshango korere. Una jena eto mariogo mande nyuwete ngango bwena kuchina eto mariogo mange sana bosa ntai ndaru etikende gobona seseme ya Kiambu ero. Ngo korere sha. Okay, asante. Biyamono sana. Tigandara bwate. Soko bwakire? Bwakire biya. Biya dole no mwana bomo ngina kuseno lio. Oh yes yes Mr. Dio King akwa bokire. Bono igenga muna bono toraba nabe benzi yake. Omochaka no muna tuwa chake to mochaka no ebito tuwa ngaine tunande tukagoserwa. Bono igento ngere na kwana kero kendenga era tukikana nga iso orua irenga kientambe sana. Omanyire kwengenga kigetaho gotebenga yani ngakete bono na kete bono ngati abere yani kuchozira. Na kuka ko mwira chindagera cha one chingoko. Ndagere cyo mwa kujina ni no moyo. Okay. Ile. Ta no chi promise kitoko egwa. Bono jabere date. Chi promise. Go to a promise before. Mugako ya mungwana ya taraso yegas. Dina ne promise ya kan trete ko toa. Chi promise tanga tara kora to kitarachi kera.
kwa kigurane ya kinjengo sabango nyendi kunyarikana kulingana n'enkoro yane n'enkoro y'abantu bandi kwa hiyo umugusi ritaka ni umugusi yasa gutuka turati umugusi yorase serikali umugusi yasa orase serikali na baba bakikuroka okay umugusi yo chandegete ole sikoga igabona igabunanje abantu bunabo to bulesa post twensi to begete ke moto wakero mugaga ogorogunga freji okengo matiya bichikura okay bas okengo muno mungwano yakwana nate banga jinse mo chinde munabono ansemo ya okamba ama nepi okamba aba igo barase semo ya kindi kitakuwa tekura semo ya okamba kwa sababu yake abanda okaba nyene bakwate problem igo moto kwa jinse ya mkisi kuweta siko rusarusha abantu abantu batoro kwa okebo nyote chikura eli mwako ya kutoka mpira singa kile bosi okay ipo ati mwanto umuntu nori nakwana kitangani umuntu namutegera bya kabisa ingo nako tora nayo okay asante sana mbiye muno sana naro kuna gwakagaiga ngoyarorango yebwatande nindoche chigendete gochi charkolinde tagete ndaragenda ndararigirira itimati go sechie sms mu director no chibekire ase na chiagendete kuligiriria igento geraiga geko nakororekana tigadara bwate tumaye kogenda sechie sms ngagibwagira Innocent morning kwakire buya pras no mungwano yumbi amore biyande ngagi morning tuko hapo tuko ngangari tunasimama aturari tuko ro mutienyo go tumako go takikia ndo mutienyo nane ngagi ngai ege tokero ro to kuane go maine ku kene pi nturi bana to ngoni bitam at the university nini education free from next if we want to forgive William Ruto. He must bring back Albert Ochon. He must bring back Alex Masai. He must bring back Alex my friend Mapenduzi. Okay. My friend in Turko Ngayu, Aba Kenya, very soon, okay. The government is one term, and we want William Ruto to be one term, Aba Ujiba Minto. Asante. Okay. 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 Asante sana biabona sana tigabura torere maiko genda se mutiboko amini maiko genda se clip kid hello kakibagire Nagi Innocent biyande oyo no mwali mudagira asene numbakuru ali ku mama wawa nara by the message ya ongo yebiko ya soma nali eyo no asaba Kenya bayikire tali bali bakale ero no mungino mogotu na manyitengi genderebe lakini opposition nere yemote batera beke arithmetic ya eburunge kumaita abana abantu abangaini bagirete no eruta akanyete ba mention ye flag beara amaya kuri inga yako munajiranga yako mubekera isikando ora abantu bakugwato abantu bagwitwa na uro badite baka eteka yo mweryo bamuta bogekera bone ye batandane tiruto bone byako na gokorana atigate no kora magendera amatuka yo mwerya no yo bujanja na twana ndiro bujanja bwae bono egentare gokorere tiga amanye na amatuka na magati galete naenda abasayo mate no yake kwana mbaru wakagura abasayo bono mata bugire ndifite no ndo tare wakabono bakaka kizi round okay bono nabego chiko mubera ko mutigana kole meraje nakonara na majia nere no matiro muntu mwene naji abibiji imto naende to kubange miroberi yaya na banda bange no tuli mayaya asante sana mwalimu Nyandumba Biamono sana mugani na kwa regule reactions ya Kenya bali batategereire asema mbia bona big question bunandigereti abantu bagenda teko kwa regende guru alignment ese siasa ye ekero kuligereria kirigesa kugia chagira korekana kogenda asa abantu babo naligeretie enkwana yo mheshimiwa Oromo governor bwe county ya Trans Nzoia okurukuna tembea ntaite mu director itatu bekere oyo bunare gotebe gisa kwige gitukia abantu ba western mbaligo babago chaso montoyo enere kwa nilitwara ya Amos yasale goteba impeachment of Rigathi Gachagua tekuligereligwa ebwekanigwe ne case kelikia Uhuru Kenyatta na William Ruto twaba tugoyekwanera nande gwirane gwateba nga process ya court tirakora kitiraira tigatorare SMS ndonye ya Chiregabu
mu director na ibe kabwe sembe otorore kurendete kare togendete kuganya ekira tukurigereria gaboniga kiro muntu agoteburumia so muntu ino abantu bali batabuga tirende presidential candidate, how are they going to succeed as a united opposition? Omate particularly what is happening in the united opposition ntobugate monto koru Mount Kenya tugatu monto koru Eastern tugatu monto koru Nyanza Mugusi tugatu monto koru Western na ndako wonjoka muina kwanyo aranga ese timu eri etali represented in the united opposition na irinda mwananchi Talinda mwananchi, they are working hand in hand with the united opposition. Njesa ma birangara libiane ne nchireyemo yokoro si timu endane. Onde ta feelinga into mune jami into tiresco because onyenkuru Mombasa ntobwate Chichopefu. Gwaro chebale Taita Taveta, gwaro chebale Kwale. Meaning they are going everywhere to collect the fuels chabantu. Abantu ba Northern Kenya ngai bakobera ogega. Abantu ba Northern Kenya ngai bakobera. Northern Kenya. Kwa baroje. Kwa roje bago criticize Aden Ndwale. Barabwa abanyene tigana bono linda mwananchi ko so united. Lakini mbara leta principle yabo. No, they are coming. They are coming. You know that is a sign you're working a key. We are dissatisfied. The government. Kwa roje baga tebia Aden Ndwale ngaki ebyasale byo gotokori. And that was a senator, remember? It was not an ordinary citizen. That was a senator going against their own CS. Okay. Meaning they have been by kirenga kibono ba very fed up by sani kirenga ki obo gabo koro bwabo oroje muna alire chibesa. Maite let us be very honest. This wali ni ngocha narabo. Lakini ntoko quantify kageire. This wali ni ngocha narabo. Northern Kenya esimandere esiwajiere esigalisere esiturukanere. You can mention all. Nkimora agatire nyomba isiri moina. Chimori jimoko acha isiri. Nkimota agochi agatira Northern Kenya, you identify a common place so that development diagendo. No ni chigali chikwa mu Nairobi na Auto University yabagusi. No, nchiriko genda gusi. Transfer kayo political. Ana gochi kayo political. The origin kayere. Erekisi town. It is creating employment to his own people. Also, we know mine. Guardian kaye best. Kisi. Nairobi is coming there because it was a filisabantu. Chinde chichi matatu chinde chile kaiga. No, we have matatu is in Kisi. Aya, give me one company. Ekogena Northern Kenya. Yabantaba. There is none. I've been in the business, matatu business for more than 15 years. There is none. Aya, why should you build a mall in Isli instead of building a mall? Lakini wakaachia mall kakinyi. Yes. Does it mean your people don't? No, we have malls in Kisi town. Does it mean they can't have malls in Garissa so that their people can benefit? Okay. Any challenge ya chirega igase studio machumbo ligeli ogega kwa. I am in full support of Ogega concerning the ruling government in Kenya. They have done absolutely nothing other than imposing heavy taxes to mwananchi wa kawaida na in return hakuna maendeleo. Ni Samuel Yonchiri from Maldives. Thank you sir. Thank you my brother Samuel. Na Morolide. Yeah. Hello, ni Victor kutoka Ruaka. Tuko nyuma ya Matiang'i hadi mwisho. Okay, Mr. Ruto. Okay, na Morolide. Na Morolide iyo message yubu na nero ya chichanere gaiga na roboli gaiga liboli. Kerokoretia serikali sesemo ya YouTube. Akaboli development in Bomachoge chache is very poor kai na ne mwachirenga ngakiwe Sabro Nsaki from Bomachoge Basword. First of all, I thank God for a nice conversation you have. We as youths demand development in our country. More so youths we are jobless. Na bottom up is no longer working and even SHA is not working. Okay. Note, youths tuwe na campaign yenye haina war ate basegite basakabororo, but because we need Matiang'i in peace from Abagusi, Sablo Nonsakia, Aroli Machoge Basword. We know you. Thank you from home. Kabisa. Ekarago kwa na boigo, goboli ale rating yago oyo monara oboli nga boli yango Ogega to rating yoborai. Ulia kera ko buligere likuruba Machoge ngagenda tara baibe.
Machoge, we very poor. Kai. Very, very poor. Those ones are in government, but we are in government. The likes of Sail Janda, the likes of Chavet Nyakundi, Alpha comes from... And Alpha. Alpha is the worst performing member of parliament or in the government. Worst thing I give him very big and how many times the president took to open a KMTC? Because of the handout. 90 years ago. How many times? That thing is not working. Aya, para yetu yerani. Chikilomita yetu. Olise kwa yanda kuchakira ikoba. Akanye ikimisesi. Kagenda Gakero, kagenda Paraine, akanyira ni akagenda Ogembo. Pare yo ele vekiro no nyina yo nyete igo kuminga ne para. Akadaiva tie para kilomita akabeka muguko kurua misesi junction paka yabe se para yare kwenda it is undone. Janya ko up to now. And that is the question we are asking. Chibe si chumo Machoge kayirete. Chumuligerli Machoge na ubabu litalinche na bata bageri ize koligerli gaje negatia bali bago kwa derevire gerli batagete ko baba kumajaga kimokora. Another question. Ekera mukoligerli scorecard ye ino 1 minute romaradia. Another question tokuboli Alpha. The whole of the entire Machoge church, do we have a provincial school? We don't. Up to now, since 1963, you know, can I let us agenda nyagisa primary egotoka Machoge basword ebirasi byagati 1963 akori innovate ebirasi umakurusia mabati the late ogari abegete amayi obeka mabati ayande esa ayande igoro umagwake ebirasi erangi umagoteba okorire project. Lakini ababunge abangere babakolire nonye n'umubunge. No, why can't no mubunge didi nyoro you cannot I wish somebody will give us a picture ya Nyagesa. How bad it is. No, are we recently a month ago. Oya we picture Nyagesa primary kutoka Machoge basword. I will wish to Karansa na nje Karansa tukwa na one on one. Okay. Yeah. Kara cheli tukilira batokoligereri mu chumuligereri. I would like na arorire gateba igoro ya magendera yo ya constituency na arabo kabakobori gonkagerete kwara kwaneire nindo chechisimina kiro chingo cha kirega iga ne message chinchirororo tigandara bwatandara igwe soko bwakire bwakire bia omongwano iyo kwanje buya sana kuhusu matatu kwana korora Eldoret Express busi kwana korora Eldoret Express busi nguraya kombo atoleli moyo Lakini ito korora asa abantu bago university asa babagari lakini okay nari kwa okay no ndo na kuru asante sana pia bro na buigure soko bwakire nari ko yali daja ora dondo ko yali akake kwa bogire tuanchire likubali ya keire
bali bali pastor bali n'abantu bakunganya nandi ebyatire n'emifungo yawe na understand tiko lwali bakulwera kurukono takwagi uno muntu otamaisiyo nanendo tino muntu oli well elected no muntu kisasa ngakibona lagi unga bakikwagaja kimora aliso kama izenga nkirera sana sana na they're not my size bakulwa ali mu bako Ethiopia wame ingira teyo roba bali na enough security bakwenda kukulimo kimora bunye kibai mokiri sirira ya kisai una bakala libabu na banda ndani okay ngoja sasa moja ya ndemo mosipura kujiya iko katue bande aha aha okay chiamurere agotebo kwibanga tiganda arategerera enkwana ya Eugene Wamalu na erabu na ukwanira kwege se mirobili kwibanga kwigura ateba northeastern y'abantu bakong amini ya natembea George na erontete kwa banko bikasembe tiatrayigo. Thank you. Jaja barende. Unajua maana hiyo? Yaani hata kama ndugu yako amesimama unataka tu anguke lakini mtu mwingine apite useme tumefanana. Hiyo karoka Lucifer kale. Kako kanaongeleshanga watu tu kwa roho tu, mtu anafurahi anaenda kanisani lakini anatembea na Lucifer kwa roho. Ndugu yako akianguka unafurahi hata sio kwenda nyumbani mama anafurahi kabisa. Hiyo biashara hiyo. Hapana. So we'll sacrifice. Hata mimi simesacrifice sifu nama kama ningesimama singepata kitu. Tungefurugana tu mbaya tu kabisa. Lakini iko haja gani? Maana in our history as Luya, sasa mambo ya Luya. Hakuna Mluya amesupport Mluya mwingine. Niambie mmoja ni nani? Hakuna. Hata wakati wa Masinde Muliro alikuwa anapigwa na Elijah Mwangani. Kabisa vita paka wakafungia Muliro nje ya siasa paka akakufa hata kabla hajarudi bunge tena. Wakati wa Malwa kijana kama captain angekufa hata wa Malwa kijana angekuwa vice president. Maana alikuwa amekapa wa Malwa kwa hapo anapumua. Na alikuwa pia na mashabiki wengi wanasema sasa ndio niomra na kabisa Malwa hare. Walikuwa wameanza walipigana mbaya sana. Wakati wa Malwa anaaga dunia anawaja Msukari Kombo anakabana na Mkisa Kitui. Wakapigana paka mkora wengine akatoka tu kwa Kanu akachukua chama ya 40K. Akajita ni papa wa Roma. Hata ajui mwenyewe mahali alitoka. Na yule mjamaa wakati hata aliona Mudavadi ameinuka inua kidogo, Mudavadi hata atakuwa vice president nini pia yeye akaamuka. Sasa akapigana yeye na Mudavadi. Wamepigana vita paka sasa hivi tunaongea wote kwa serikali wote wanasema wote ni namba 3. Ambia micha migani nyingine iko namba 2 ama namba 3 wawili. Waluya tu. Wanang'ang'ania kiti kwa cabinet paka inawachwa. Muta anakalia tako moja mwingine tako. Hadi wote namba 3. Hata wakienda kwa mikutano wanang'ang'ana nani ataongea mwanzo nani ataongea paka saa hii as we speak. But at the end of the day wamepigana, wametuharibia sisi. Sasa tumesema wote wafanye nini? Tumaligereri echetriste kamera kebere ne sanemo. Uyu no mugavana Eugene amini George Natembea mugavana wa Trans Nzoia George Natembea. Kero kwa mategerera candidate ya Sifuna is becoming serious bono. Yeah. Is becoming serious. Tali enjireli konya abantu bakurigereri nga Sifuna na bago play second fiddle na bago play ose third fiddle. Use kurigereria Western over the past few days ya rorekane kwirobeli. Ngaye gotiga ba Fred. No mubaro noro igwete ba ukwanira. Kulingana na nje egente ba kwa is okay. Kere community abita kiri irobeli. Mount Kenya no mujimara ba kwa irobeli. Ngoro musikie Uhuru Kenyatta. No ba what the differences na the former deputy president Rigathi Gachagua. They are coming together for a common purpose. Na nje naro kotebanga ki muno mugusi ndotigire maega. No nyitubwate bakeigo bagutungusa maega muna honorable Soro. Javet na abande. Ogo saba kwa ne gwardo chakabanga ki abagusi at large. Toratikana na abagutungusa maega. Mwete nabera tokinga nkira kare kwa ukirege kabukeri.
arorire ngagi nkorwo insachinde tingo chako kenyora nare kusaba bagusi into muna at large abasaye bagaka bangina kwanza turabwate chikura because kobeko mugambye kerogo nekera mubwata numbers muno mugako nda kwanira agu abagusi guyara a big number no mu Mount Kenya kerako ibara ngo barara mo koyore Nakuru na ndwale kusaba ngabagusi bali Kitare abagusi bali Nakuru muna Saramale abagusi bali Nairobi abagusi bali Kisii Stokoru tobwate chikura tukwana no ne voice yam to support yo mugambyo twanyori omaite igento ngo tebya abagusi baitonkeringa. This is a privilege and it has come during the right time. Okay. And a second thing tutakere kwanza tora akira Fred Mbijamano because chiminista irenga kose chisiasi irenga chieiru amabaga yo kolega batanya gukora muna matianya akorete esengenjo ye record iri akorete ngiya era na maraga na eregerete umugusi ari recognized in the whole of Kenya and internationally nare gusabanga esengenjo mwana uri igete gutwaro kine mwana itu aigete gutwaro kenjera tumu support tumu bwatere muna babo nyonka bakora muna babo kibagende bakora muna babo padia bakora muna babo krifu bakora tugendo enchiri yeyemo. At the end of the day kero tokoja ko ike conversation era abe kuchimutenyo kya no kuchimutenyo komena kabere eto kentu muno mugusi twarokanire tole nyomba yamo abake ba gutumusa kuchimega oise ko batagarango ikabara batabanga kito ise ko yanga omurindo bwa macho ingeri kuchia ngikera gere nduntocha naro chinonye mwishimiwa Rigathi Gachagua tangasire transfer period yamatuka goteba 30 ari busia ekora Rigathi Gachagua na 2 weeks ago na kwana agatebanga ki onye matianyo etu education akarambura akayu security agakora is a very bold man. What might be the reason as to why I can't support him? That means inga ebisa kubinde mbiroche obuya bwo support matianyo nonye karonso na akwana nga ono mu muroma lemu kera irwege ndako gukora ne chinguru chonsi tali muoba. That means no karonsa na tabanga keisa ko banga matianyo iro efrag bera na bongo support bono rendo mu gusingi kera gendo support umwana ito. Okay, biyemana sana kera ndo che lerike chetri chitaika 30 maiga ichinsa isatu kwa irani lakini gento gero tante ibuyanga umuluya ororekanira atete ko consolidate na ndi ticket ya Sifuna is not a talk in the bar bone gento kia very serious wise kuligero linonye mumuro mwabo umonogeri bwe bunge Moses Wetangula timu wanyonyi konye gakororekana ari Ford Kenya kona kobanga korekana ariga lakini onye nere na sponsor teno ni chigari boni gumukutano kari Bungome weekend ye agateba osoire linda mwananchi telikobe headache ko chese ba Fred te kobe headache kisengenjo ikarabaya ndo gukora arrangement eri obocha kwabamo negendekia lakini na baromba bali ara isitinga omugusio ya tayo still there is a problem akikwaro Joseph na achirete omosike Matiang'i Karen ikona muri organizing Matiang'i no yo maana ese formation ye bagende tokora obocha kwabamo nekirenga kenene ge gutoro kinga ntu muno united opposition gose bali torant government we are coming together for a common purpose. Okay. Yeah. Biamono sana se okonyora libaga na gocha se studio se birengere bya okwarure chetri chiteke 30 neyemo ase mambia bono nindo china bange babere bakurwe birengere libya bogocha gaiga ase studio na nene bono astu abere togo hatogo kwana nindo chega igo yo mote banga kama tunta primary nero reko tunta primary oteba wanafunzi hawana madarasa. Okay, toche toligyo mojumbe litkolinde akwanera mangana yekera chinga kichali mwancho muligere lingo tebimbi ya mono sana soka bana inche asema mbia bono na Diana ndemo na boigo mogeni itoikirega iga asibiritu akwanire birengere bya yarule indoche chiri action chaino nindoche chisiminche yandata komesaga iga kulende senche biro gotebinga bye bye tumira neli tukolia juma mambi tukole wiki nambi mono nya site ga kulende asike bagokelkia wasokire ochikoba kogokora litukolia lero iliyo nyara kabagokira ni chengurukwa Innocent Onyama.
Yeye ni Nsoko TV. Uboroso